Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online for di celular, tablet of computer. Hunga bo weganan favorito di loto online. Lotto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Y pa duna bo pan e toke extra, pidi e topping di avocado. E topping di avocado ta haci bo pan of salada mas miho ainda. Pasa awe mes na bo localidad di Subway preferi. Subway, make it what you want. Maruma piki piki! Slia slie! E Pasku aki Digicel ta regalá tempu! Kada sekonda ta konta ora bo ta den e kluis di Digicel ku chèns pa piki te ku 10,000 dòler. Pa partisipá ta fásil, kada florin ku bo usa na Digicel bo ta haña un teken digital ku ta duna bo e chèns pa drenta den e kluis di Digicel. Pues aktivá kualke Prime Bundle òf paga bo resibu pa bo tambe ta den. Pa mas informashon bishitá www.digicelaruba.com. Unu tempu! Bon dia, well mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega y varios hende na Aruba tin e problema ey. Y mi a bay un dokter y el a convence mi pa no haci. Si mi kier haci, el a convence mi ora mi no haci. Y esey pa basta aña mi hermano a recomenda mi pa bin Dokter Bermudez y mi a decidi di bin kinan. Y Dokter Bermudez a recomenda mi pa haci e manera di laser anatomia ey. Ora mi a bisa si lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi cu mi por pasa awe y mi a pasa y nos a haci e. E manera di laser ei, sin hangua, sin anestesia, también sin dolor. Y awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saca mi lenga. Manera bo bo a. Y ami lo recomenda cualkier hende cu tin mes un problema cu mi ei, of cu mi tabatin, cu nan por bini kinan y papia cu Doctor Bermudez cu e lo por haci pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saca bo lenga bek. E lo ta hopi bon. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, Laga mi pasa bishita Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Mmm, bo sa ki ta babon den calor aki? Ta un Frosty-chino di Wendy's. Nobo nobo, obtenibel full dia! Ba scucha! Awe ta lora Wendy's dal un coffee friu. Frosty-chino, ai cu crema di Frosty. Dushi, Frosty-chino, saborea cu vanilla o chocolate. Frosty-chino, e ta disponibel na Wendy's henter dia. Frosty-chino, pariba pabao al centro. Frosty-chino, adentro. Frosty-chino, bebe, bebe, ah. Wendy's, different inside and out. Nos tin testosterona 21 ku awe nos ta presentá. E testosterona ta e hormona maskulino. E hòmber ta kumsa pèrdè su nivel di testosterona, e kantidat di porsentahe ku e ta produsí, asina ke yega 35 aña. Kiko esaki ta hasi? Bo ta tum'el. Si bo no ta train prome ku bo kome mainta i anochi i si bo ta train prome ku bo training, kaminda e idea ta e ta aktivá bo propio testosterona biológiko. Anto e ta duna bo e forsa, e energia, e resistensia, e defensa, e mobilidat i asta e densidat di weso. Si bo kibra kualke parti di bo di bo kurpa ku e weso, e ta yuda bo rekuperá bo weso muchu mas lihé pasobra esei ta e densidat di e weso i e reformashon di dje. Ora e hamber yama, e hamber a yama! Grilled Cheese Burrito ta bek na Taco Bell. Awor ku bo favoritonan manera Chalupa Supreme i Crunchy Taco. E Grilled Cheese Burrito Box! Solamente na Taco Bell. Ecotec tene un bia mas! Baki completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pul y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shonan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pul, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santu, calichi, Pavers ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oke i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Gana premio instantáneo ku Nagico Spin and Win! Tur kliente di Nagico por partisipá pa gana diferente premio, inkluyendo e premio mayor di gasolin pa henter aña. Bishita nos página nagico dot com pa abo tambe spin and win! Nagico, fast, fair and always there! Kumpra bo muebles awo i kuminsá paga na yanüari 2023 ku nos Black Month Special ku Crown! Dianan di fiesta di fin di aña no por pasa sin bo panceta! I nan te ya caba n'e lugar di mata na San Nicolas, Ultimate Landscaping den Nijhofstraat 12. Mata di Pasco mane cu bo gusta, mane cu bo ta wak nan aki. Cora cora pa dorna bo hogar, bo oficina y bo area di trabou. Entre mas lihé bo pasa, miho! E prijs ta unicamente 23 florin pa un panceta! Wak bo no keda sin dje! Nijhofstraat 12, San Nicolas. Den direccion di Ultimate Landscaping. Apex Holiday Yard Sale, e mihó deskuentonan di binti binti dos riba produktonan di kalidat superior di Apex. Un dia so! Old stock paver di sinku, seis, ocho sentimeter te ku sinkuenta por siento di deskuento. Pre-order pavers ku prijs di binti binti dos i risibí produkshon nobo den binti binti tres. Apex Ready Mix Concrete i blòki ku deskuento spesial, dies por siento riba santu pa pleister, dies por siento riba palèt Apex Cement Superior. Un dia so! Desèmber tres. Horario lo ta di ocho ora i mainta te ku djesdos ora i merdia, solamente na Apex Barcadera. No pèrdè e oportunidat aki! De Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, De Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku De Florin Card Cashback di CMB. A to Z Roof and Home Restorations ta kla pa yuda bo ku drechamentu di dak. Nos kompania ta eksperto den traha dak, drecha dak, kita dak i pone dak. Nos ta traha ku tur tipo di dak. Dak di kas òf negoshi tin problema? Yama nos awe mes na 741 4810 i mesora ekspertonan di A to Z Roof and Home Restorations ta yega. No laga lekmentu di awasero via dak kousa daño den bo propiedat. Nos tin tambe seal speshal pa alargá e bida di bo dak di kas òf negoshi. Yama nos awe na A to Z Roof and Home Restorations, 741 4810. Doritos ku Taco Bell a team up Por laga Union ta hasi nos grandi I e ta satisfasé nos taste buds di mas Eksperensiá e dimenshon nobo di sabor Doritos huntu ku Taco Bell ta presentá Doritos Cheesy Nacho Un tortilla yená ku shredded chicken òf beef, sour cream, nacho cheese i Doritos Ai ai ai! Check bo combo òf bo box awe mes i Eksperensiá e union perfekto, optenibel pa tempu limitá na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz i Oranjestad. Taco Bell, live mas! Kumpra bo muebles awo i kuminsá paga na yanüari 2023 ku nos Black Month Special ku Crown! Wendy's dal un Takis Fuego Crunch. Taki, takis. Hopi crunch bon fuego. Dale cu su creamy avocado cu su chili mayo. Takis, te gusta. Takis, Wendy's ta duna bo nobo nobo. Takis, Takis Fuego Crunch. Tempo limita, busca di bo. Wendy's, different inside and out. Trempan, trempan, tur noticia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba cu lo cubri tur noticia. Mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno e di mas, e lectornan cu ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa y pa bo keda educa. Llena cu informacion cu ta contribui na bo formacion. Trempan, trempan, tur noticia den bo plan tin man. Registra riba trempan dot com y ricibi e corant via email. Ban selebrá e dia di fiesta aki rondonan ku alegria, kreando momentonan kontentu i inolvidabel, selebrando bida. Setar, bo kompania nashonal, ta deseá bo un bon Pasko ku hopi amor i pas, i un aña nobo yena di dicha i felisidat. Creando conexion. Aruba un felis merdia, un bon bini den e noticiero di Enfoke. Nos ta desea tur hende un felis felis merdia, un bon fin di siman. A ta mi sinta aki nan bandi Patrick. Patrick a perde avion ayer, pero no, nan a cancela vuelo, imagina. No, bo, mainta trempan. Lo mas traha, Ta haci dolor. yega aeropuerto cinco ora di marduga, anto pa nan bis'é check in, anto bis'é e vuelo a cancela. E ta bay merdia. Ho. Imagina bo. Pero esey ta parti, imagina bo. Anyhow, pero con tal cu mi kier desea bo un bon apetito, un bon probecho. Si bo a come caba, sinta nechi nan, ta wak e wega con Portugal ta bay gana djis aki, ta ya ya bo Ta mesa. empata, e ta empata na E ta uno. empata, uno uno. Ke men aki rato e ta score su gol y gana y a cari tres sor, Brazil tambe ta gana, anto cla bo ta. Pero si bo ke bo shirt, bay Marichi Print en bay print di bo pa diesshete sinkuenta, bo shirt di e color di bo team, Pa asina bo keda ku rekuerdo pa e temporada di Qatar 2022. Ya bo sa. Shownan, e restaurantnan ta warda bo, prepará pasobra nos ta on ku boso. Ey, nos tin akshon di polis no. Nan a kumsa piki hende tambe rònt di e kaso di asesinato. Aki rato nos ta bai tin imágennan eksklusivo. Aki so bo ta wak. Aki so, pero by the way, nos ta muchu kontentu si ku nos amigunan di Recherche Nicolas. No tur! Ora bosnan ta manka hende, bosnan ta pone, ah, bos kore, hala un banda, bai te pariba, hala kiko. Como ese polis ta haya opdracht, pero amigunan, Richard en San Nicolas, kiko bos ta gana e koki? Ha? Kiko bos ta gana? Biki men laga nos tambe traha no, ruman. Nos ta stroba, nos ta ko nechi nechi, hasi nos trabou. O mesa dal nos graba. Hey, by the way, na koe e gai chines tambe, tende? E gainan, e gai chines ku ta play gangster, ku a bai sera un bia kaba. E ta play gangster pasobra ta tur na style ku kabei largo mane ku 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 ora bo ta bo ta vlègt bo kabei dos tres vlègt asina aki tras kabes awel nos tin imagennan pa mustra bo djis aki ora ke ta heboy den outo di Jerge te einan nos por a yega mas ke esei nos por a ko pero nos kolega Joshua Bryson tambe ta riba e kaso ke men djis aki rato lo bo haya tur imagennan pa bo mira di e kasonan aki di detenshon nan a detene hende na Kaya Tumba nan a detene hende na Noord. Tur esei nos tin pa bo djis aki rato. Pero mientras tanto Red Fish ta warda bo pa bo bin saboria bo piská awe djabièrnè. Awo bin lunch na Red Fish ku ta keda ariba Sasaki na Orange Plaza. Sí sí, einan e ta keda. Bin saboria bo kalkó krioyo dos ochenta 66 66. Tambe mi kier rekòrda bo riba Aroneis Food Express tin bo kuminda pa nuebe 95 den Lifeng. Bin, nan ta seke bo dilanti, bo ta kis cut small, pork chop, whatever ku bo ke. Ya ta e prijsnan ta kuminsá na nuebe noventa i sinku, ha, pa bo tayo di kuminda. Wendy's tin salada, baked potato i tambe su kombonan sandwichnan sabroso ku ta warda ariba bo awor aki na Wendy's. Meskos mi kier a bisa bo ku e Kowloon Restaurant, e restaurant chines, ta warda bo awor aki. Bin saborea bo fried rice mas dushi di mundu traha den kushina di Kowloon na Aruba. Sí, bai busk'é. Sinku ocho dos, kuarenta i nuebe, sinkuenta. Check mesora bo por reserva pa bo Christmas dinner tambe, ah. Tur esei na Kowloon Restaurant. I kòrda riba nasi goreng special ku tambe ta warda bo, ya. Bai seka nan awor aki. The Grand Fish Seafood Restaurant tin su special tambe awe. Nan tin nan special awe djabièrna, awe djabièrna nan bo ta haya bo sòpi i despues bo por kis entre e e frikadèl, ya, e frikadèl di piská, anto tambe galiña stobá. Abo ta kis, anto si bo ke e menu tambe ta habrí ku bo filet di piská si bo ke, e aros de mariscos masha sabroso mes i nan ta warda bo aki na The Grand Fish. Eden Garden Coffee House, Eden Garden Coffee House ku ta keda na Piedra Plat ta warda bo. E ta warda bo fei mainta shete ora i mei, bin saboria un kofi, un desayuno sabroso, tur esaki bo por haya. I merdia awor aki bin saboria un dushi lunch aya na Eden Garden. Djadumingo tambe nan ta habri bo bai kome ku famia. Nan kofi yama Amor Perfecto, un kofi kolombiano masha sabroso mes i hopi gusta. Nan tin un te ingles tambe ku ta hopi gusta. Ke men bai awoki bai lunch y durante dia pasa bai bon koffie, come un pita bolo y combersa un rato cu un persona cu bo kier topa. Subway, come dushi, come saludabel, eat fresh, eat healthy. Esey ta Subway cu tey tur caminda rond di nos isla cu nan wrap, nan sop y tambe no solamente nan sop, nan wrap y tambe nan salada. Nan ta warda bo awor aki. Café Amarelí, cuminda crioyo, net pa nort di Retondo di Ponton, 583-1889, mañana ta di Sopi Mondongo. Marina Pirata ta yama bo, bon bini awe tardi seis or pa bo bin dender un bon filet di pisca cu un calco riba dje den un oyster sauce, hopi sabroso mes. Bay y tambe bo ta haya bo lobster, bo ta haya otro tipo di cumindanan picuda na mochi, esey ya bo sa. Esey ta nos amigo Kervin ta hiba picuda fresco fresco pa nos amigo ya na Marina Pirata. Tambe Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo, Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo di Aruba. Anto awe ta dia di Mini Mega Plus tende, awe ta dia di Mini Mega Plus, anto mi kier a bisa bo mesora cu e premionan ta on awe, awe e premionan ta on, anto tambe. E e tambe mi kier acorda bo cu e wak mi sora aki pasobra e premio ta awe, ok. E chance pa bo gana awe ta 460 mil florin, 460 mil florin. Esey ta e premio, ya, e premio ta 460 mil florin pa Mini Mega Plus pa awe cu 7 florin pa bo gane. Loto di dia ta para na 64 mil florin, cu 2 florin pa bo gane. Y e loto 5 ta na 170 mil florin, ya. Esey ta cu loto, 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 cambiando bida di tur hende na Aruba. Cuando riba nan 14 tambe, no? Y hunga multi X pa bo multiplica e premio ora cu bo gana. Hardcore Fitness Center, tey pa bo tambe. Hardcore Fitness Center tambe ta warda riba bo pa bo haci ehercicio, bira miembro y haci ehercicio. Y Marichi Print ta corda bo cu nan tin bo shirt pa bo. Na Gasparito, te cu 5 dja tardi, bin busca bo shirt, nos ta print e color cu bo kier di bo ekipo. Por ehempel, bo por kies cora di Portugal, bo por kies oraño di Hulanda y asina bo sigui menciona e shirtnan cu bo por print pa 17.50 nechi cu un recuerdo unico pa loke ta Qatar 2022. Cushina di Tucu na Bubali, pariba di Cheng Supermarket tambe t'ey cu su special awe. Anto awor mi ta bisa bo ki special nan tin pa bo awe na Cushina di Tucu. Si, Cushina di Tucu ta warda riba bo. Anto awe nan tin pa bo, awe nan tin pa bo calba largo stobá, pork chop di forno, bestia chikito, ribs hasá, frikadel di piská den saus krioyo. Galba largo, calbas largo, awe, awe, awe. No, awe ta Suma koe koro bes tambe aki. No, awe tin, pero den special. Bai awoki bai buska bo special awe na Cushina di Tucu. Atari 6 ora nan ta habri trobe. Ku nan basketnan tambe ku diferente saus. Hopi dushi mes e kumindanan di Cushina di Tucu ta. Sha Wilson Moore ta kaminda bo por laga ten bo glas di auto. Preto preto, medium of light, ya. Nan ta ten, nan ta profesionalnan den ten glas di auto. Anto nan ta bisti seat cover tambe riba asiento di bo auto pa protehe bo asiento. Nan por ten bo glas di oficina nèchi pa wanta e dap caliente tambe pafó y bo auto tambe. Y nos grandinan adulto mayor ta haya extra descuento. Nos adultonan mayor ta haya extra descuento for di Sha Wheels and More. Bishita nos, nos ta cla pa yuda bo, 737 39 39. Bingo Aruba! Shownan, Bingo Aruba tin 100 mil florin pa dia 18 di december, ultimo wega, anto garantisa, ya? 10 wega di 10 mil. E velen ta bin, velen di 6 chance, 10 vel di 6 chance, ke men shownan, Bingo Aruba ta den gran forma, na momentonan aki pa asina abo. Prepara shen florin pa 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 e dies chens y bo por gana 10,000. E koki ta un locura, hendenan ta cumprando pa loco pasobra nan no ke keda afo. E cantidad ta limita. Bay busca bo bingo Aruba pa shen florin, bo carchi bingo, pa asina bo ta den wega, pa bo tambe por gana 10,000 heldo pa dia 18 di december. No ta bay tin bingo pa bo. Te dia 18 te ultimo wega y dia 15 ta rifa un auto ke mencionan y awe mi kier a bisa bo kiko nos ta bay like and share djis aki rato. Cas di mi chepa, e cas di nos grandinan, e hogar di nos grandinan, caminda nos grandinan merece di haya cuido cu nan mester ora cu bo tin un edad avansa, den edad adulto, cu bo ke un cuido, atencion medico, bo ta bay na cas di mi chepa y nan ta cuida bo, cuminda nan nutritivo, cumindanan na ora, dokter un be pa siman, entretenimento, abo como hende grandi merece e cuido di profesionalnan y hendenan diploma. Casi mi chepa tin e servicio. Shete 32, tres tres seis seis, cinco ocho seis, binti cuarenta y un. Y Pringles, e potato chips cu tur hende ta gusta. E snack perfecto pa tur momento ta Pringles, ya. Si bo ta dal un drinks, si bo ta na un fiesta, of cualkier ocasion, wak un television, etc. Potato chips di Pringles ta e potato chips. Duracell ta e bateria mas usa rond mundo, unda cu bo yega, den supermercado, cualkier negoshi, bateria Duracell. Esun pa e mouse, esun pa remote control, etc. Etc. E Giannis Nutrition Center tambe ta corda bo cu nan tin e vitamina, e suplemento pa cuida bo prostat, e suplemento pa controla bo hormonanan. Bay seca Alex Cruz den Hendrikstraat, e ta duna bo e servicio cu abo merece, papia cune y e mete yuda bo. E Nagico su Spin and Win campaign ta continua. Si bo ta un cliente di Nagico, Bo ta bai ku bo polisa number ariba nan link y bo ta hunga den Spin and Win campaign di Nagico ku tin un tremendo road service ora bo ta cliente di Nagico. Por ehemplo marduga, anochi, den dia, ki ora ku ta bai un problema, bateria baha, taira ta flat, ruman ta un nuebe uno bo ta yama, nan servicio t'ey. P'esey mi tambe ta cliente di Nagico. Cesel ta keda na gloria, Cesel ta keda na gloria, anto. Um, nan ta habri 12 or di merdia, tende? 12 or di merdia nan ta habri ku bo lunch. Bin lunch awor aki. Chicken wings, breaded fries, white barbecue wrap, carne asada, taco. Tambe nos tin keshi yená, Caribbean pasta of shrimp pasta, e grill, um, nos tin skirt, um, grilled skirt steak, garlic shrimp y seasoned salmon, e Caribbean pasta of shrimp pasta, tur esakinan. Cesar ta yama bo bon bini pa bo bin lunch awor aki y nan ta habri te ku 10 or. Di anochi, pa bo bin dinner tambe sabroso. Digicel ta on ku su kampaña, no? Sí, nan ta on ku nan kampaña di un fin di aña dibertido i ku premionan fantástiko. Fin di aña ta pa uni henter famia. Anto ta bin nochi di kompra tambe ta bai tin, dia promé di desèmber ta tin kaba, ocho di desèmber e ta bai ta na Boulevard Digicel i bo ta haya bintisinko por siento di deskuento riba tur smartphone ora bo join e red konfiabel na Aruba di Digicel. I Kampion Self Service tambe ta ei pa bo. Kampion Self Service ta warda bo ku nan piská fresko, e pikuda, e dorau, e mulato, piská kòrá di plato i tambe filet, filete di Brazil, na di weso, puru pulpa di piská, puru karni di piská, ke men sin weso, nada nada, na di kabes, na di one steak, na di weso, puru filet di Brazil. Bai busk'é fresko, piská kòrá di plato, pikuda, dorau. Ey, 25 forin pa un saco di dos kilo di chicheibi. Hopi dushi mes e pisca ei ta. Dia bo purba chicheibi, bo no ta come pisca cora di plato mas. Kere mi, bay purb'é. Campeon tine pa bo, bo bote di siboyo pica, bo pan dushi, bo drigidek, drecha bo weekend cu pisca fresco, bo pan dushi, bo drigidek, bo siboyo pica di Campeon Self Service. Anto, awe ta djabièrnè, no? Ey, awe ta. Tene ki, nos ta di paranda cu Balashi, ya. Wak e papu aki. Wak komi ta ku awe ta na Pos Chikitu Rum Shop e paranda di Balashi ta ku dos banda. Ha? Dos banda awe ta paranda di Balashi. Ya, pa we tardi prepara bo. Teki pa bo. Paranda, paranda, paranda di Balashi. Paranda, paranda, paranda di Balashi. Ke men wak bo tei, wak bo tei awe na Pos Chiquito Rum Shop, pasobra ambiente tin awe na Pos Chiquito Rum Shop. I Aruba nos ta ranka sali pasobra manera ta konosí Kaya Grandi a wòrdu habrí pa tráfiko. Tin hende ta manda mi mensahe ta bisa, Shon, Kaya Grandi na San Nicolas tambe ta habri. Auto ta pasa tur dia, pero e ta mas morto ku nunka. Wèl, ruman, kada ken ku nan opinion, pero mi ta kompartí nan pensamentu sí, ku e Kaya Grandi habri na San Nicolas ku tráfiko e no ta yuda nada, al kontrario, yen lugá bashí. Pero ayera ta tin un show kompleto pasobra bo mes sa e minister Ursell Arends, aki nan mi mira Andy Croes a bin kita lus di A bin kita lus di Ursel. Pero segun mi ta minister di e. Tur ta bringa pa atencion awor aki. Tur ta koe skerp. Bo a mira hasta un di nan ku tin un kiosko den Kaya Grandi ku tambe ta traha den Kokolishi komo koordinador. Despues di tabata riba lista di mep tambe tabata para einan. Imagina bo, tempo aya nan ta kritika pasobra segun nan hende di avp a haya kiosko den kaya. Awor bo ta haya un hende ku tabata riba lista di mep ta traha komo koordinador den Kokolishi ku su badge, anto e a haya kiosko ku nan a kita for dje esun di avp. Bo ta komprende ke ku mi ke men ora mi ta bisa bo ku e hendenan aki no por ta integro nunka den nan bida ora ku nan ta papia kosnan i nan ta hasi nèt robes. Nan a kritiká pasobra un hende ku ta yega na avp no riba lista, gewoon un simpatisante habrí di avp a haya un kiosko den kaya. Anto Nan a kita FG, gobierno a sinta nan a kita FG, nan a duna awo un coordinador di nan cu ta den Cocolishi riba payroll di gobierno, anto e cana cu badge su caminda, anto e tin e kiosk awo, anto ora esey por, e ora mag un candidato, coordinador, haya kiosko, well, e ora mi ta wak cu depende con y ken e ora e ta conta, ora cu ta nan hendenan e ta conta, ora cu ta un hende cu ta habri Un otro partido, e ora e nan ta critica y nan ta bisa cu ta favoritismo. Pero anyhow. Pero Caya Grande a habri, ya. Ayer mi a bay un rato esei cu mi amigo Benchi Pick na La Moderna, y loke mi a wak ta cu auto no ta pas den caya. Mi no sa, por ta hende no sa, of no ta custuma ainda, pero poco a poco. Pero nos tin un hende cu tambe tin negoshi den playa, Practicamente na rand di Caya Grandi, hopi aña ya, Marjorie Vermeer ta sinta cu nos akinan den studio y por ta e por conta nos kico ta su opinion. Ami no sa si habrimento di caya lo lo haci cu Caya Grandi lo rebiba, mi opinion, esey ta mi opinion, mi no sa, ami kier pa tur negoshi bay bon no, pero mi no sa si esey ta e solucion, pasobra ora bo pasa anochi, pasobra bo tin cu wak cosnan den caya etcetera. Hopi di nan ta bashí i hopi di nan anochi tin ròlluik pasobra e chòlernan ta rebentá negoshinan. Ya, p'esei tin ròlluik. Pero, Marjorie, konta nos un poko, Kaya Grandi a habri, ami kier pa e komersio di Kaya Grandi i siudat floresé. Mi ta kere tur hende. Manera bo di, Si bo realisá ku promé na ya, bo tabata semper bai den kaya. Bo outo keda hasi ròntji den kaya, bo no tabata parker mes, bo tabata para e outo, e persona ta baha, bo ta dal un par di ròntji buska e persona bèk. Ora bo ta bisa ke nan a kita e outonan pasobra nan kier a hasié mas manera un sorto di un parke, un lugá kaminda bo por sinta ke kone. Pero nos a ripará ku despues di tur loke a pasa, en traha. Ban bèk, ban wak kiko nos por drecha. Kaya grandi ku e outonan ta pasa den ta trese bida. Awo, si tur e rolluikennan manera bo di ta será, tur e tiendanan no tin ni lus den nan, bo bo hasi nada. E idea ta ku komersio ta bolbe haya un oportunidat pa lanta. Pero diferente. Kiko idea ta ku nos ta bai habri anochi? Di un or pa nuebe or nos ta papiando di un sorto di mall, ban bisa un mall den kaya. E ta un open mall kaminda bo tin e moms and pop stores nan kaminda bo ta wak manera prome na ya ku bo ta sinti bo na un luga partikular, un luga ku su kultura, bo ta papia di Aruba. P'esei mes nos mester kuminsá wak ful Kaya Grandi diferente. E no ta un Kaya Grandi pa nos e pueblo, e ta un Kaya Grandi pa nos turismo. Si nos tin 120 mil hende ta biba na Aruba, di e kual Podisé 30 por siento por tin un tas ku plaka den i por bai hasi kompras. Pero si bo tin e mesun 120 mil hende tur dia na Aruba ku tin e tas ku plaka i no tin nada di hasi, esei ta e turistanan. Nos tur ta depende di turismo. Nos mester kuminsá bende kaya komo un shopping entertainment. No solamente e kaya ta habrí pero bo tin food and beverage. Aden bo tin tur e kaminda chikitonan bo tin teras. Paso si bo wak bon otro paisnan hendenan ta gusta bai atardi nan ta sinta den un terasha bebe algo muchanan ta kore rond. Dus e idea ke hende ta bin to stay nan ta sali for nan hotel paso generalmente un turista ta keda bo a bisa te kuator nan de la ma despues ta sali e ora e ta bai. dress up, e ta bai hasi. Ma bisa ta bai dinner. Si e sali abou papia ku e bellman bisa e tende where can I have a nice dinner? Nan ta bis'é you can go, you can cross the street anto era bo por bai den e mallnan. Esei ta meskos ku si ta kualkier parti di mundu. Pero na Aruba si bo bisa e turista ei you can go downtown, they have beautiful place, you can shop, they have entertainment, it's open air, it's very safe. E hendenan lo bin, no tin un escogencia, ta niun hende por competi cu un downtown. Un downtown tin su carisma, e tin su cultura, e tin nos hendenan. Y claro, e Arubianonan tambe lo bin. Dus, kico nos ke haci? Nos ke traha placa riba cabes di Arubiano, nos mester cuminsa traha placa riba cabes di turismo. Pasobra e turistanan mester entertainment. Tur turista cu bin Aruba, generalmente hendenan mas yong, Nan ta gusta shopping. Shopping no ta un ko mi mester bai kumpra algo, no. E ta un entertainment, bo ta bai, bo ta sinta. Nan ta bisa si, pero e konan ta mas kara. No ta importa, si bo ta den e ambiente ku bo ta sinti bo bon, manda den e kaso di mi ta pone Rob sinta un kaminda i nan ku su korant òf ku su selular i mi ta bai hasi kompra. Por ta mi ta kumpra un kos un tiki mas kara, pero ta e ambiente, e dushi ku bo ta sinti bo ta pone bo hasi Esei. I nos lo kuminsá bende. Pero, laga nos papia realidat. Nos tiendanan ta será. Nos tiendanan tin ròlluik. Hopi di nos tiendanan ta pará i nan pa para, nan ta daña pasobra nan ta hasi nada ku nan. Na Kòrsou nos tin e downtown management, nos tur sa di esei, e sistema di Kòrsou. Kiko nan a hasi? E downtown management ta bai saka bo bisa bo tende bo tin un edifisio pará i nan bunita, bo no ta hus'é. Bo ta verhuren. Si bo no verhuren, bo ta haya boete. Dus e hendenan ku ta doño di edifisionan mester verhuur nan. Tur e personanan di kaya mester tene nan mes na e regelsnan. Ban bisa si bo ta bai, bo no ta saka e sushio, bo a saka e dilanti di bo lugar pero no patras, nan ta yama bo. Dus komo gobièrnu, si nos kier haya entertainment bira nos shopping, pasobra ta hopi hende tabata traha den kaya. Mama i tata di famia. Si nos ke trese ekonomia atrobe na shopping, kiko nos mester hasi? Usa loke tin. Nos tin sound system ku a wòrdu pone dor nos minister Otmar Oduber. Mi sa si bos ta kòrda, ful kaya tin muzik. Muzik. No, e tin muzik. I wifi tambe. I wifi. Awo e muzik no ta traha, wifi tampoko tin reach. Tur esei a wòrdu gastá miles kaba den esei i tur a para pasobra Nos no ta papia di politik pero e ta asina ku na Aruba bo por tin un bon partido of un mal partido whatever ke ta. Si e bin ku algo despues di kuater aña nan ta kap su kabes anto nan ta kita tur lo bon loke a wordo hasi i nan ta kuminsá di nobo atrobe. So mi ta kòrda tempu ku nos minister Otmar a baha mi a bai puntra unda e sound ta keda unda e kiko niun hende sa. Tur e hendenan ku ta traha den kokolishi, tur e trahadónan ta bisa, Ah, señora, nos no sa, pasobra nos no sa. Ami, kiko esaki? Bo ta traha, si bo sa traha aki den, bo sa bai, esun trahadó ku a keda den ta sigui tòg? Wèl, tur kos ta tranka i nos mester bai bèk na number un. Pero ta kere ku mester trese manera un tipo di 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 Un kaminda hende por bin keda, manera hotelnan, boutique, etcetera den kaya. Pasobra esei tabata idea den pasado kaba. Pero aparentemente ku a manera tranka. Mester ta un bida konstante den kaya grandi. Pasobra, laga mi bisa bo dikon ami ta kere, pasobra tempu aya, ya, pa bo bin supermerkado bo ta haya hendenan ta subi, laga mi ta bai hopi aña atras no, ku mi tempu mi ta mucha, kos ku mi a mira, mi ta na Michalila, mi ta mira hende subi bus di Frans, Nan ta bin playa, nan ta bai kumpra na Kong Hing, na Havenstraat, nan ta sali ku nan saku, nan ta kumpra na Kentong, na Chasan, tur e lugarnan ei nan tabata kumpra i nan ta bai bek ku nan saku yen nort. Nan ta pasa Michalila, nan ta kumpra un hamburger, un hamanek, un hotdog, kiko, pastechi i nan ta bai nan kas na nort di Bochasabra, etcetera, etcetera. Ke pasa ku Michalila? E ta habri ainda? No, no sino otro hende. Ai no, e ta leuk. Anto, esei ta djis un ehempel chikito. Pero awendia bo ta sali for bo kas bo a topa un supermerkado dilanti bo kas. Ke men bo no mester sali mas pa bo kumpra un paña te den playa. No pa bagatalisá ningun negoshi, pero esei ta realidat di bida. I tin hende otro ta shop online etcetera. E e pa bo trese e bida den kaya tin mas kos ku solamente bin kumpra. Mester trese bin kumpra paña òf otro kosnan. Manera ta bisa tin hende bisa mester habri E banconan bek. E banconan awendia bira moderno. Awendia bo no mester bai pa bo lanta placa, bo ta transfer tur cos. Ke men awendia bo no, cuanto banco manda hende cas? Banconan a cera pasobra den caya. Pasobra no tin mester. Ke men kosnan ta bira moderno, bo mester ku bai ku tempo. E uniko kos ku no a bai ku tempo ta Kaya Grandi. Si, pasobra bo ta aim ainda riba e Arubiano, pero nos mester pensa e turista. E turista ta baha ban bisa ku barko of ta bini den stad. Toevallig mi ta den e bord di Cosa Linda, anto mi ta puntra e hendenan, e ownersnan, si nan sa bai den kaya. Nan ta bisa mi no. Prome na ya tempu di Raul Henriquez nan a hasi un test, nos tabata controla esey. Anto nos tabata encuesta, bo tabata haya di cada siman nan ta bay tres biaha den e siman den stad. Hoy en dia si bo puntra, nan ta bisa bo, no we don't go there. Is it open? Is the main street open? Oh we don't know. Is it safe? Dus ke men bo ta pèrdè un produkto asina balioso. Awo bo ta bisa ku tin internet, tur esei. Bo mester wak shopping pa un turista komo un entertainment. E ta bin den kaya, e ta sinta den un terasha, e ta wak e tiendanan, e ta wak e pueblo, e hendenan nos ku ta kani banda, e ta wak e muchanan ta kore, e ta wak por esei bestuurskantoor, e ta wak e misa. E sa esaki ta e kurason di e pueblo. Esaki ta. Esaki ta Aruba. Pero si e bai den un mall, e ta mesun mall ke el a bai wherever ku ta. I nos tin un miyon i piko di turista pa aña. Nos tin, nan bisa shen binti mil turista tur dia na Aruba. Anto kinan ta bai? Nan ta bai e tur e konan ku e entertainment nan ta wòrdu ofresí. Pero ke hubo di shopping? Shopping is entertainment. Dus einan bo ta bisa, sea ku nan ta kumpr'é internet unda ku ta. Semper lo keda e hende ku ke kana wak tienda i nan ta kumpra algo ku nan gusta. Dat sal altijd blijven. Esei ta un di e kosanan pasobra boso mes. Bo ta bai tòg bai hasi bo kompranan, ounke bo por kumpra tur kos ku algun hende kumpra pero bo mes ke kise. Dus pa bo bende Aruba bo mester duna rèspèt na bo kurason, e sentro di di stat. Esei ta nos Kaya Grandi. Pero no e solamente esei. Mi soño ta Ban bisa ban di sinku seis or bo ta e turistanan ta bin den stad, nan por subi e tram, nan por hasi museum, pasobra bo tin hopi museo na Aruba, nan ta bai na e museonan, dus e tram ta hasi tur e rekorido ei, bo tin mucha homber rosa ku ta hasi e tripnan, ban bisa e walk, tripnan den kaya, dus kiko bo tin? Bo tin de todo, bo tin sinta, kome, wak tienda, museo, bo tin e Welcome Plaza. Ayera e tabata habrí. Bo ta yen'é ku lus, pasobra hende mei a pone nan medio lus, bo tin nan lus, dus ke men full kaya ta un kompleks kompleto. Welkom Plaza, Kaya Grandi, e e museonan, tur e konan, e activitiesnan, bo tin entertainment den kaya. Bisa mi kua turista lo bisa mi ke bai na Paseo Herencia? Niun. Tur lo bini den stad. Kiko ta? Falta e kona, falta e seguridat. No ta papia di e cholosnan ambulante, no spia cholosnan pero e adictonan ambulante. Bo ta papia cu no tin security, bo ta papia cu no tin luz. Ta cosnan chikito. Nos ta yene cu luz y nos ta cuminsa propaganda di un or te nuebe or di anochi. Then it is will happen. Ki tempo bos ke cuminsa kesey, un pa nuebe? Nos minister, mi tin basta contacto cu nos minister Geoffrey pasobra e ta economia. Tambe el a bin cu idea di red tape, bo sa con dificil e ta. Pasobra awoki mester mustra su boluntad di yuda pa e pop pop food and beverage ney por lanta lihe. So Aruba ta un cataclismo bo haya algo. Mi yu homber mester wak cuatro aña pa e haya un. Esun keda den den Columbiastraat? Columbiastraat. Cuatro aña pa e haya un permiso. Nechi cos el a haci. Si, ta masha leuk. Auto un bieu y antik. Si, e tin tur eseinan. Dus ke men un turista, wak bo mester bisa, e palabra un tiki straño pero prostituta, pero como Aruba nos mester pensa cu nos mester por bende entertainment. Shopping ta entertainment, restaurant, food and beverage, tur cos tin di haber cu bo mester laga e hende sinti bon. Pasobra manisa prome na ya bo ta bay lama, mi ta corda mi ta bay lama nos ta sinta na divi wak lama leuk pasobra mi casa ta gusta tanto di musica nei. Bo tabata haya dushi, awo ke bira? Hera bo ta sinta na e tareacha, nan ta bin ku hendenan mester balia hunto, pone blas, mei kabes. Paso e turista, is there no entertainment here? So e ta un tipo di turismo ku kier wordo entretení, ku bo mester all the step, you have shopping, we have this, we have, nos tin tur, dat hebben we. Pero bo no ta tene niun bisa, why don't you go downtown, it's beautiful. Bosnan ta envolví den henter e preparashonnan pa e habrimento di Kaya Grandi i pa kuantu tempu? Sesei nos no tene, awor ta tene ku ta kuater luna. Kuater luna. Esei ta ridíkulo. Mester keda kuné habrí semper. Ok, esei ta boso opinion. Esei ta nos opinion. Pakiko? Pasobra. E ta trece hende. Nos a bai na e sistema di schaapjes, caminda cu tin un schaap bai, tur ta bai. Si e lugar cuminsa haya acogida, bo ta haya cu e comerciantenan mes lo cuminsa habri. Pero claro esta, mester tin un push di gobierno. Pone un boet cu si bo no habri bo tienda, bo ta haya un boet. Y tur e doñonan di di e edificionan nan mester baha nan prijs. Si bo verhuur e, ban bisa bo verhuur e mil, 2000 florin, E ta wordo, e lugar ta keda, e ta wordo bon mantení. I si keda será, e ta E ta daña deteriorá. i e chòlnan ta drenta patras. Loke ta e adiktonan ta fásil, pasobra esei nos tin ku tin busje kom so kaminda hende aki ta wordo buská, nan ta bai, nan ta baña bisti, nan ta bin bèk. Se zien der goed uit. Ke men si bo tin un persona asina ku no ta mustra bon riba kaya, tu mal propaganda. Pero si e ta bon bistí i bo sa nan nòmber, nan fam, I bo tin tambe ayuda di polis, dus blauw, meer blauw. I nos como comerciantenan ta sera un security systeem cu nos tur ta paga un ticket, enton nos tin e hendenan ariba e rolletjesnan of ariba e autopadnan cu ta pasa bay bin. E turista lo sintié contento, e lo sintié safe. Nos no mester airco, nos tin un temperatura bellisimo. E solo, e biento, e matanan. Si no, si bo sera bo wowo, bo bay den caya, bo ta wak con bonito e ta. Hopi hende tin Añas sin bai den kaya. Ta ora pa nos invitá nan bèk bin sentro. E o e tram, e ki tipo asina? Wèl, e tram semper tabata un tipo di diskushon pasobra hopi hende a bisa, oh, nos ta gasta plaka, ke kone. E filosofia tras di e tram ta asina ku si bo ta baha di e barko, anto bo tin para riba barko kaba nan a purba bende bo masha hopi tur kaba, pasobra nan ta bin bendí kaba. De pan tus ku tur ta para enanan. Pero si bo baha bo bisa no mi ke sinti tera pasobra bo ta haya mei un sorto di fenomeno ku ora bo ta riba un barko bo ke baha anto sinti a tera tera bo no ke bai den den auto. Nan ta yama esei pedestrians. Si nan baha anto bo ta bisa nan you know you keep on going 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 and then you will find the main street there they won't go. Pero si bo tin un trametje einan tingilingiling e tram bunita nan ta subi aden. Anto bo ta baha nan full carga nan por baha. Dus e ta insentibo mas positibo cu por tin. E a faya pakico? Pasobra nan a drecha caya, nan a keda cera cinco, seis, shete aña, e comerciantenan a muri. Pero e ta ey, ban huz'é. Y laga e autonan, ami ta haya autonan simultaneamente cu e tram. Otro parti bo tin un tram anto bo tin un auto chikito cu su autonan ta core patras. Bo mester trece buya. Si nos ripara cu ta yega un momento cu esaki no por, por ta nos por haci algo. Pero e tren a resulta achteraf ke ta mucho grandi, e ta mucho gordito. Dus ke mira nan a bisa despues, e ta tempo di Raul, ku podise nos a pone e tren bai rond di kaya, anto ora ta laga e hendenan pa nan pasa den e zijstraatjes nan bin. Tin hopi kaminda di bai, pero nos tin e tren, el a kosta hopi plaka. Jose, nos tin tur e hendenan na Aruba, nos tur, ken ku bo papia, nan ta bisa, oh, Kaya Grandi, Kaya Grandi. Shonnan, gobierno ta hasiendo. Nos tin un minister ku ta Geoffrey Wever, ku minister ta hasiendo hopi, e ta bai trecha parti patras di kaya tambe. E ta ei, pero e kier wak di e komersiante, el a bisa mi na mi kara, ku mi, señora, si e komersiantenan mustra interes ku nan kier bin den kaya, bisa mi kiko nan kier, nos ta yuda. Ok, seguridad e por haci, drecha nos music, drecha nos wifi, e por yuda nos tambe cu e parti di ley cu e hendenan mester take care di nan lugar, mescos cu bo tin na Las Vegas, pasobra Las Vegas tur hende mester tene nan lugar. Dus, ke traha ke parti chikito ey hunto cu nos, mi ta bisa bo, Aruba ta bay tin un bunita centro caminda nos tur ta bay topa y nos ta bay sinti nos hopi bon y orguyoso di ta na Aruba. Awel, laga nos ban mira kon nos ta bin esaki den otro. E ta un promé paso, manera señor ta bisa, mester teste. Ban habri kaya bèk. E ta habrí entrante ayera, promé di desèmber, henter dia. Dus ántes e ta habrí segun mi anochi so, awor ki ta habrí bintikuater ora pa dia. I esei lo mester tradusí den mas hende, den mas bida, i intenshon ta pa mas hende bai kaya grandi bèk, manera ku señora ta bisa. Si bo skrebi ba kaya tambe etcetera, e tram ta hiba hende te na final di kaya na Niki Habib, banda di bo su negoshi mes, anto mi no sa si si manera bo ta bisa si rebiba kaya ku pone mas FNB, musika, Entertainment. manera un mall, manera bo skier hasié, E ta un big mall, idea, ok. Ante ora ei e tram lo su ròl ta importante pa hiba hendenan te na kabes di kaya pa hendenan kana bien abou. Esei tabata e idea. Esei tabata e idea. Bo sabi bon. Bo ta baha na ex Niki. Dus bo a bisa e tours nan ta yega de pan ta paga blak e hende nan e hende ta subi den trammetje nan ta bai bek of nan ta kana bek. Correcto. Un tour ta caba nan y e tram ta bay nan y hende ta baha nan. Esey tabata. Esey tabata pero nan a kite wordt niks gedaan pasobra na Aruba bo tin un bon idea pero bin un otro gobierno ta kita tur loke ta tin. Y de pronto su ta wori, e ta bisa, no ya, mi ta laga nan ya nan, pasobra tin biaha bo ta haya un cu otro persona cu ta bisa, no, mi ke bo hiba mi bek den den e barco. Wel, hib'é anto no. Dus, e cosnan t'ey, tur cos, mi ta bisa bo tin tur e touwtjesnan, pero mester tin e animo, pasobra nos comerciante, nos mes ta carga nos mes un peso. Un comerciante, un hende cu ta bay pidi gobierno yuda mi. Si bo a cumpra verkeerd, ta keda cu nan ta bay fallit. Pero, Un comerciante ta risca, un comerciante ta pone su placa caminda cu su boca ta. And they will do it. Pero, please, stop di papia di Aruba, Arubiano, nos ta papia di turismo, nos ta papia di un night opening, nos ta papia di un night street. Bo ta papia cu e ta habri di un or pa nuebe or. Ma ainda aki bo ta habri tur e lugarnan, pe tres Rubianonan cu no ta traha bin cumpra? Nee. Dus mester cuminsa concentra cu nos doelgroep ta e turistanan. Ya. E, pero a papia cu nan caba, ki dia nan ke cambia e horario ki di un pa nuebe? E ta, nos a papia hopi cu nan. No, no, we won't get people. What is that now? Je, je moet beginnen. Bo sa, laat mi sa bo con comerciante ta. Si abo habri un tienda nan, bo habri merdia anochi, mi ta wak ku bo ta bende. Mañan mi ta para banda di bo, mi tambe ta bende. Pero e ta e begin. Dus esunnan ku tin kuminsá habri bo ta wak. Anto ora bo ta traha huntu ku Aruba Tourist Authority, mi papia ku señora Ronella kaba, nan ta hasi masha hopi pa trese hende den kaya. Mane boso no ta kòrda e kuenta di e trùknan di kuminda, nan yega bin un tempu ta tin tabata Pata pata di hende. Bo sa kon e tiendanan tabata ta? Será. Bo ta haya ku Aruba Tours ta yuda bo. Nan ta bin ku activity pasobra nan pa nan bende of nan bende un jazz festival, bende Aruba ta mas fácil pasobra bo tene kinan. Ta tin un kos na San Nicolas e tempu ku tabata un idea tempu di minister Otmar Oduber tambe kaminda ta pone e fiesta na San Nicolas. Kon e metro? Tur siman. Tur djaweps ta ki dia ta Di carnaval. Sí, ta bini un kotari, un show, kiko. E ta Meta ta yen bai, yen. hasta local tabata bai. E ta un mix entre local y turista. Ok, splica mi kiko e tabata bende. E tabata bende. Cumindanan manera, a veces ta come cumindanan manera Johnny Cake, Criollo. e, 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 Y cumindanan, eh, no, cumindanan, barbecue. Entertainment. Banda. Bo, sí, ta tin. Esei te. Y na final un parada. Sí, pasobra manera Aruba bo pone un, un parada di carnaval. Y e bus tabata bende tur, no? Pa bai Sí, bo ta ha, y te na San Nicolas, aki na Aruba bo ta haye, pasobra hopi hende tin nan carnaval costumenan para patras. Si nan por haci esey, pasobra nos Rubiano ta gusta cu di carnaval. Bo tin un carnaval night. E actividadnan por wordo organisa door di Caya mes. Carubbian Festival ta yama. Ya, Carubbian. E tabata un bon, un Ta tin un manera, grote ta tin un manera, ta éxito. tin un manera grandi tabata trek e coy tambe, hopi bon. Sí, mi ta kòrda ku e mi. Ta trèk pero ya, tambe keda pará, no a sigui. I awoki tin kaya grandi, Marjorie, mi ta kere bo tin sufisiente tempu awoki pasobra bo ta muchu aktif mas, no? No. Awoki ta yu ta tuma over. Nan sa kan e di mi negoshi. Awor ta yu Awor hòmber. tin e lugá pa shi den kaya, bo habri otro. Sí, sí, sí. Pero manera ku Marjorie tin hopi eksperensia pa pasa dor di hopi etapa di kaya grandi i mi ta kere awoki bo ke duna algu bèk na komunidat dor di Purba pusha y ban spera cu e comerciantenan sigui e iniciativa aki. Jammer bo ta bis'é ora y tiki suave pero hopi di comerciantenan den Caya Grandi hopi no ta ni local. Ke meta fastioso nan no ta mira e story cu Margie ta contando ki nan cu ta un storia hopi crioyo por ta nan no ta mira asina. Nan ta mira pur business y hopi di nan ta ya bende nan ke bende y si nan no ta bende ya nan no ta habri pero. Manera bo ta bisa, mi ta di akuerdo ku bo, bo tin ku purba. Ban kuminsá un dos luna, habri un ora i merdia, bai te nuebe ora di anochi. Personalmente, Marjorie, ora ku bo ta hasiendo e kambionan òf sugerí na gobièrnu, un di e kosnan ku mi sa spita bisa awor tambe, falta FNB. Un un hòmber bai den, ke sinta un kaminda, bebe un serbes, laga su señora bai shòp, no tin. No tin kaminda bo por sinta pafó, kombersá ku bo amigonan, esei falta. E ambiente djabièrnè tin i mi amigo. Djispi. Di papá djispi tambe, mi amigo. Di serbes. Serbes tambe, Chubato. Sí, eseinan ta inisiativanan di pueblo. Esei tambe ta un kos ku minister a bisa nos. El a bisa e ta bai hinka plaka den e final di kaya Fernando ku a mira. Checkpoint Color, bo tin Wilhelmina, bo tin e otro tienda ku habri nanan tambe, dilanti di ex Annex Building, un gebouw bieu asina masha bunita. Dus kiko ta pasa? I GSP i bo, dus ke men e fin di kaya tur e komersiantenan a lanta di nan mes. Segun mi tin un inisiativa tambe spi den Wilhelminastraat, no? Si, si, no, p'esei ta invershon privá. Juist. Pero nan ke drecha kumpra tur e edifisionan Nan ta kumprando i nan ta drechando. Ke nan menda nan ta trahando un un fabrika, no un fabrika, un un des un lugar di destilá rom. Rom. Pariba i wari polis. Masha Wow, bonita wow. mes. Anto esei tambe ta parti parti di un tour. Ke men Aruba, bo na Aruba meskos na Cuba, bo ta bai e lugar di un un Bacardí ta kiko? Anto bo ta haña un tour, anto al final bo ta haña un shot. Bo ta wak kon nan ta traha e e rom. Awor, mi a komprendé ku na Aruba tambe, aki nan ta bira tambe un lugá, anto e ora e tournan lo pasa einan tambe i bo ta mira kon e proseso ta, bo ta kumpra bo bòt di rom lokal, etsetera, etsetera. Ke men tur esei ta konnan bunita ku invershonnan privá. Bo sa ku Wilhelminastraat tin hopi mas atrakshon ku eigenlijk un Kaya Grande mes. Pasobra e tin e gebouwnan, e lugarnan chikito bieu. Esei ta loke un turista no ke bai wak un koffie kant, un mall manera ke lo bai unda. E ke wak e alma di e lugar. Hopi turista awendia ta Esei nan ta exigi buska, esei. Meskos hopi di nan, Mark Benson tin un tour, un walking tour. E ta eksitoso. Bo ta haña trinta, kuarenta hende den kada tour tin biaha. I nan ke konosé historia di e I pais. kome un pida pan batí, kome un pastechi, bo sa. Dus bo ta kere ku bo konan ta tiki, pero e tiki ku bo tin komo arubiano, komo nos pueblo, e ta un atrakshon masha grandi pa un turista. P'e bin wak kon e tiendesitanan ta, e Nan no mester kos bunita firkant manera bo ta haya den un mall. Pero si bo no ofresé nan, bo no ta haya nan. Dus nos no ta realisá kon poderoso nos produkto ta, kon bunita nos sentro ta. I tur e plaka ku a wòrdu hinká den tur e matanan ku ku e ta howon un delisia pa bo bai den Kaya Grandi. Pero ta bisa nos ku aparentemente e e minister Dangui de Berg a bin kuné tambe men un style di Island Fest, pero mi ke sa e no a konkretisá. Ke men esei ta loke nos ta komprendé. Si bo kuminsá ku tur e tienda ta habrí, bo ta kuminsá ku e shop, e kleine pop-up storesnan, pasobra bo tene na San Nicolas tambe. Dia ku nan habri San Nicolas, un poko dia ku ta tin Eco Grande, bo ta tin hopi restaurant. Mi sa si bo bai e Art Festival. Ta tin hopi restaurant. M'a bai saka nan, m'a puntra nan, no, mi tur restaurant establesí, anto dor di esei mi tin un pop, Pop food and beverage di ku mi por habri unda ku ta bou mi nomber. Whatever e e kaminda ta of e formula ta, nos minister mester kuminsá yuda nos, e komersiantenan ku tin restaurant, pa nan por easily pone un kleine, manera Fernando mes, el a pidi pa restaurant. Anto dilanti dje tin e lugar ku e auto bieunan, right? Pero e no por. Bende einan, pasobra e mester tin un otro vergunning ku lo dura otro kuater aña promé ku e por bende e mesun sandwich ku nan over an krusa e kaya. P'esei mi di ku minister si akaso nos pone den kaya ku un tienda ta bin, kada tienda lo mester tin un ful un kushina meimei kaya? Un ta den e edifisio tene na banda? Dus ke men e ami ta kere ku nos ta hopi sabí si nos kier algo nos por logr'é, pero e mester ta un boluntat Politico. Mi ta bolbe bisa mi no ta papia politic, pero jammer genoeg cu tur cos akinan ta end up n'e bentana ey, cu bo tin di cana rond, bo tin di pidi esun da bo firma, bo tin di smile cu esun. Anto esey ta haci nos pisa y nos no tin tempo. Pasobra ta awe nos ta biba y ta awe nos ta perdiendo nos beyesa di nos centro. Ya. Awel Marjorie nos desea bo exito y ban mira con lihe e Proceso aki por cana, spera cu no dura cuater aña, manera bo ta bisa bo yu a tarda pa haña un vergunning, spera cu Minister Geoffrey Wever ta papia di elimina red tape, awel Minister, bo tin cu hinca e koki den cinco speed, pasobra ta bayendo basta lento, comercio tin apetit manera nos a scucha akinan, comerciantenan ke inverti, awor nos a bisa caba cu tin algun comerciante ta haciendo inversionnan multimillonario den Wilhelminastraat, ta cumprando diferente edificio, Tur rond di Wilhelminastraat pa embeyesé, pa drech'é. Segun mi nan vision ta, un dado momento bo por ser'é un anochi, hasi fiesta, tin restaurant, tin ko'i lugar pa kumpra ko'i bebe, ko'i kome, tin arte. Esei ta e vision, pero nan ta kumprando na e momentonan aki. Tin un inisiativa tambe den Kaya Grandi, kisas ya ku Margie ta papiando bon pa bisa, ku henter e inicio di Kaya Grandi, e porta di Kaya Grandi ta na benta. Hopi hende no ta realisá. La Linda ta den findishi. Abogado señor Genoud de Cuba ta e kurator. Poko di, segun mi ta, ayer òf awe, Tin e veiling pa e parkeer unda La Linda kima, nan ta bendiendo e tereno. Un problema ku yu, ku nieto, ku tur, pero nan ta, e ta na benta. Pero no ta esei so. Full, dus La Linda Children Department, La Linda, esun na inicio. La Linda ta doño di full kaya, e full e comienzo di Kaya Grandi banda banda, dus te na Hotel Central atras. Tur atras bin dilanti ta na benta. Si tin comerciantenan ku tin interes, esei ta bo chance. Pasobra awor no ta por papia di e lot ei di parke lot, no. Tur bin abou tambe ta na benta. I si bo tin un hende ku tin hopi sèn ku ke invertí, esei ta un bon chèns. Kòrda bon, bo tin porta di kai Betico Cruz. Algu pa pensa i mi ta gusta mas su pensamentu moderno pa pa bin ku konan nobo, insentivonan nobo. Por ta kambia e konsepto. Mi ta di akuerdo ku e loke e señor ta bisa. Nos ta traha kaya grandi pa rubiano bai kumpri den. Si turista, hasié pa turismo. Bon, tempu mi tempu tambe bo ta tin e e negoshi di ta bende kos karo ei. Spritzer? No, promé e ta bende venezolano ta kumpra den dje. Ah, Aquarius. Aquarius, etcetera. Aquarius Spritzer Fullman, high class. Ta high class. High end. Taurus. Familia Tauber. Tauber, Tauber, Tauber. Tauber. Nos tin Kaya Grandi high end stores, pasobra bo tin full e mall di Eduardo, sorry, Renaissance Mall. Esei ta the best of the best. Dus ke men nos tin tiendanan sencillito, pero nos tin tambe kosnan bon. I nos ta haya turista ku ta kumpra, pero nos no ke pa nan kumpra so, nos ke pa nan keda den stad, Keda rato. pa nan kome, pa nan sinti nan bon, pa nan bai na e otro tiendanan tambe i konosé nos pueblo. Mi tabata kier a pidi un fabor, mi sa boso ta personanan hopi bon. Mester bin ku mane un leuze, ban bek den kaya of balanta, algo ku ta pone ku nos ta keda ripitié, bo sa, pa e hendenan kòrda. Nos t'ei y nos ta bay bira number one shopping mall na Aruba. Cu Dios su poder. Nan tin bon, nan tin un bon hende na cabes que men pusha señor. Masha masha danki. Pusha y ta logra. Tur loke cu ke bo ke logra bo tin cu soñ'é. Nos a soñ'é caba, awor nos tin cu ehecut'é. Pero manera Mario ta bisa su son por. Nos tur tin cu pone schouder bou di e proyecto aki. Comerciantenan ke pone cen. Nan ta poniendo cen caba, nan inversion, no ta gobierno, comercio, pero abo san di cu bin si. E ora como pueblo, si nan pone cen, niun hende no bin, e inversion ta bay perdi, negocio ta cera, pero si e pueblo duna sosten na Caya Grandi, nos lo, nos lo make it happen, manera ta bisa na ingles. Let's meet in the main street of Asina laga mes. nos meet den caya. Asina mes. Tur cos bon, danki Éxito. Masha danki, Tur cos no? bon. Ok. Mientras tanto Aruba, nos ta sigui mesora pasobra mi kier acorda bo cu E djadumingo awo, djadumingo awo tin ambiente ya caba for di djesunor na La Barra. Ambiente cu futbol, sancocho, tur cos tin aya na La Barra. Ambiente completo djadumingo for di djesunor cu futbol, Sancocho, empaná, etc. Etc. Asina ta wak pa abo yega for di diesunor reservá for djawor i kaba ku e sancocho, empaná, ku guiso di hayaca i tambe pastel de yuca i papa reyena. Ya bo sa, kos kompleto tin Djadomingo awo na La Barra for di diesunor di mainta ku futbòl i sankocho, empaná, batata yená, etcetera, etcetera. Wak bo bo yega. Ya ku bo ta papia di futbòl, tin notisia malu pa bo. No. Segun mi. Dos, no, dos un e ta pa Portugal. Pa Portugal? No? No, pa Sur Korea. Ke men, amigo, e bo por pidi e aerolínea tap No, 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 no. of Aero Portugal. Nos tin dos wega, na. Pero nan por kuminsá start e motor. Di Qatar pa Lisboa. Ta koe mi Air Portugal, tap, Air Madeira, anyway, laga nan kuminsá sende dos un, ta full time, wega wega ho. Ah, bueno, bueno, bueno. Dos un. Amo kere nan score 2-1 pa Portugal. No, bat skucha ku nan a score, ta bèrdat ku nan a score, loke bo loke bo no sa ta ku Magina bo, e guy ku a score un gol na di sinku minüt pa Portugal su fam ta Horta òf Horta. Isa. Horta. Horta. Anteori Young Kwon na di 27 minuut a rementa un gol pa Sur Korea y Hee Chan a hinca un gol na 90 minuut y un minuut, ke men den tempo extra el a rementa e gol pa gana Portugal dos contra un. Pero mané Peter bisa Portugal a gana mas wega, dus e ta sigui den den contienda. Mester sigui gana si, pasobra si sigui perde So e ta Argentina out. meka perde prome wega ta den. Ata miho e keda den tambe pasobra ku ke gana mes e dedo leek ta kasi bira loko. Si e perde kai afó e e Hubert lo kita efe trabou. E ta manda auto riba hende. E Hubert lo mester kita efe trabou. Si no keda un siman sin por traha na kompra ya. Pero mientras tanto shownan bo mester trabou, bo tin experiencia den drecha auto, nos mester hende mecanico cu experiencia urgente. Tambe mester hende balente pa laba auto den e compania di tour. Ata e number ki, yama awo, hende pa laba auto fin di aña bo mester tin trabou. Ante ora yama 594 43 83. 594 4383. Mester hende pa laba auto y mester hende tambe mecanico cu cu conocimento cu ta prepara. Ya bo sa. Shownan tambe like and share. Like and share, like and share pasobra nos tin awe. Scucha bon ke nos tin awe como premio. Nos tin pa bo awe, nos tin pa bo awe Dos ticket, dos ticket di Bingo Aruba cu ta costa cada un shen florin, Patrick. Pa Medellin lo. Bo kere biaha atrobe ruman? No, mi tende bo dos ticket mi. Mi di, hombo, papia cu mi. Laga e nek. Dos ticket, ya, di dies wega cada un, cu seis chance pa cada vel, di Bingo Aruba. Cada un tin un balor di shen florin, brother. Like and share. Nos tin kaha di Malta Balashi. Malta Balashi. Bo mes sa. Nos Malta. Nos tin teken di Lotto. Teken di Lotto pa Mini Mega Plus pa awe y Lotto 5 pa mañan. Nos tin envelop cu Bo ta haya ku e papel, ku e dokumento ku tin aden, bo tin buska dos shirt ya di Marichi Printing ku e e team di bo gusto, e team ku abo ta apoyá. Por ta bo kasá ta Hulanda, O abo bo a ta. buska di Uruguay, pasobra kai bai kasa hoy. Bueno, bo ta buska, bo por kise pa bo wara komo rekuerdo. Komo rekuerdo, si. Si. I Portugal tambe ta half hoy pa kas mi di wak. Esaki, esei bo kier. Esaki ta e premio, rumannan. Loto ku teken di Mini Mega i Loto 5. E voucher pa bo busca e shirtnan, dos shirt cada hende na Marichi Printing, Malta Balashi, Malta Balashi y tambe e ticket di bingo dies chens, seis riba cada vel pa e wega di shen mil florin, shen mil heldo, shen mil heldo, dies mil cada wega, dies wega pa dia diesocho di december. Ke men like and share pasobra awe dies pa dos nos a saca E ganador. Jumana Meubel ta warda bo! Ya bo sa, kumpra awo, paga te na febrüari 2023. Asina ta, buska bo mueblesnan, tur loke bo mester, pa asina bo ta on pa fin di aña, habri aña ku bo mueblesnan, bo kama nobo, bo kashi nobo, bo sèt di komedó i tambe bo mueblesnan kompleto. Un seis sinku ta e number di forense, si bo ta envolví den un aksidente, yama un seis sinku pa nan bin dokumentá e aksidente i e proseso pa drecha bo outo ta bai mas rápido. Smart System Security tin alarma i kámara di seguridat pa bo kas i bo negoshi. 588 4259 ta e number di telefòn di Smart System Security. Anto tambe, si bo tin problema ku dak di kas, dak di negoshi, A to Z t'ei pa bo. A to Z Roof and Home Restoration, 741 48 10. I Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa lastra bo container. Sí, pa lastra bo container. Pa lastra bo container, esei ta y tambe ekiponan pisa pa rosa tereno, etcetera, etcetera. Tambe mi kier a bisa bo cu Wingtung Home Center ta habri di nuebe or di mainta te cu shete or di anochi non-stop. Nan no ta cera, shownan. Nan no ta cera. Esei ta Wingtung. Tung Home Center, djadumingo nuebe pa dos. Mira ki kos bunita nan tin pa bo. Esaki ta e piso ariba, brother. Mira kuantu kos bunita nan tin pa bo hogar. Ademas di esei nan tin hopi kos pa abo, bo bo kushina, ey ruman, pa bo baño, pa bo kamber. Hopi kos i Wing Tun ta habri di nuebo, nuebe pa shete, nuebe di mainta pa shete di anochi, non-stop. Preparando pa abo keda kla pa fin di aña ku tur loke bo mester pa bo kas. Mira, mira un kama ki bo ta haña por drecha aki. Ah, adorno bunita pa bo mesanan. Delaste un kos, nan ta warda bo aya na Wington Home Center ku ta habrí awor aki tambe, nan no ta sera merdia. Anto, bo mes sa, probechá mesora, bai Les Capuchinas. Bai saboreá bo kòfi sabroso. Koffie sabroso na Les Capuchinas cu ta warda riba bo mainta bo desayuno, bin lunch awor aki tambe na Les Capuchinas, un tremendo servicio, un atencion hopi special pa tur cliente, nan tin seccion hasta pa, nan tin nan mesun bakery, ya, Prepara e bolo pa bo fresco. Y tambe nan tin, ayer mi a come un banana bread, ah, sabroso, ah, cu su con riba dje, su black, blueberry riba dje, blueberry riba dje, masha dushi mes. Tambe nan tin un un area pa cu ta pet friendly, bo por bay cu bo cachonan tambe etcetera trankil, bebe bo koffie hunto cu bo mascota etcetera etcetera. Esey ta na Les Capuchinas cu ta habri hasta djadomingo tambe. Nan ta warda riba bo. E tambe Aruba Blossoms ta corda bo cu bo tin cu reserva for djawor y caba pasobra nan tin un menu di Pasco no. Nan tin un menu di Pasco 586 3388 of bay lunch tambe seca nan Trankil, trankil. I i nos amigunan di nos amigunan di Antraco Plaza tin dieseis negoshi ta warda bo. Muebles, nan tin gym, nan tin comida saludabel na Purely Green, nan tin un back patio, nan tin pa bo tambe Domino's Pizza, nan tin, ey, nan tin hopi, hopi lugar mes pa abo, ya, haci bo compras na Antraco Plaza. Sí, nan tin un wholesale. Hermano, bishita Antraco Plaza, bai na Lendy Boutique, kumpra bo paña pa fin di aña, kumpra bo pizza trankil, saborea un kumida saludabel na Purely Green, pone un aktividat, Ecu-trip pa bo muebles nan tambe. Tur kos nan tin pa bo, bishita nan, nan ta warda ariba bo. Pero nos ta bay continua pasobra e e team di recherche di San Nicolas ta den full swing y awe nos ta nabo e prome imagennan di e detencionnan cu ta Aki so bo ta mira eshon, exclusivo. Aki so, Nowhere to aki see, so. aki so. Ke men no no bay busca otro caminda paso bon ta hañ'e. Ta nos so ta ta presente y y esaki ta e caso di asesinato, no? Nan a coy un asesinato na na tanki. Riba tanki di Sabaneta. Ta di dos asesinato pe aki. Nan a coy dos guy Ku. E mesun anochi nan koe un gai, to? Nan koe e gai ku supuestamente a tira pasobra e víktima promé ku el a bai òf a bisa polis. Ata esaki ta un dje e personanan. Esaki ta e gai, un dje gainan, wak e, esaki ta un dje gai chinesnan ku ta play gangster masha tempu kaba, e bai será un biaha kaba, wak e. El a manda un, el a manda un kumindamentu pa señora Mercedes. Sí, no ta nada, no sa wak e koi, no ta nada. Mirei. En ke ta kontentu ku mi a yega esaki dje, pero mester wak su, bo ta wak e bon pasobra e glas ta manera e kono, pero esei ta e Pero es un drabo na papiamentu of na chines? Mi no sa, mi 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 e ta den auto den airco, hebui. Anto esei ta un, esei ta un di nan, bo mes sa. Ke men ta un auto ku ta tin mas hende den dje? Tres hende ta tin aden, un mucha muhé, un gai chines i un meneer ku ta Shannon Williams. Anto Ku ta esei ta detení esun, kaba. esei ta esun, ya, esei ta esun ku Nan a detení mesun anochi, mesun rato. Exacto, na su kas. Anto nan a detené, e supuestamente a tira, anto pasobra e víktima a bisa ku e a tira i nan kier a likid'é. I den e kaso aki bo ta mira kinan tambe ora ku nos tabata na e sitio na Noord, ya, banda di Noord 51 A segun mi ta, Noord 51 A, kinan bo ta mira di Gerjan ta sali ku ku nan a kabia lista den e kas, Mi no sa si nan a detené mucho muhé kinan, pasobra tin mucho muhé Ken tambe esei, envolví. Patricia? Aha, e tambe ta El lo traha zundré? nan. E, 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 no, bo mes sa. E, e, E zundra hopi. Ora pa, ora, ora Patricia papia so, e ta zundra manera ke ta zundra. Mi sa, mi sa kon e ta hasi na kas, pasobra E pobre hombre ta Pero zundra mi, tur dia. mi tin respet pa ese, mi tin Sí, respet pa sí, e. sí, sí. Anto e Tatey e un par di otro polis femenino mas. E polisnan aki naturalmente nan no por yuda nan, manda nan bin hala mi y nos ta nos ta coopera. Nan kier pa mi tin nan mes. Despues nan di mi bay full for di e caya aki. Nan a saca mi full e caya. Jesus, no, esey imposible. Ah, pero ya bo mes sa. Robbie, you see the people here? Robbie Marsden. Ta ki pasa bo, Robbie? Ah, mi Tatey no. Pero papi cu bo hendenan no ruman ta score bo sa score aki. Porque benta pueblo mester sa no. Kico ta pasando no, brother? Ah? Papi cu bo hendenan paden, amigo. Bo mes sa, Robbie. Papia ku bo hendenan pasobra abo ta enkargá ku e Recherche San Nicolas i nan a bin te playa. Imaginá bo, Robbie, bo hendenan ta bin te den nos rayon na nort, anto nan ke bin man'é. Nan ke manda tambe. No, ruman, kon ta bai asina. Pero anyhow, esei tabata e situashon. Ta un pasporto su duna boso, boso drenta nort. Un rato. Un rato. Anos tin pasport diplomátiko, nos a bai tur kaminda. Pero anyhow, esaki polis a bisa, no, no, mi di ku bai ta bisa mi tambe, Speed, ami por yuda. Ami ta mi trabou mi ta hasi, ta opdracht pa haya. E ora mi ta problema ruman. Nos ta cooperá, mi mester a hala auto pa mi hala di mi. I ora mi ta bayendo mi mira otro hende di prensa yegando pero nan haya chance mas nan bisa rechtsomkeer. Ke men asina me. Anto esei te un detencion pero tin un mas pasobra mi amigo Maboy of San Nicolas, Maboy, Tambe tabata on riba e kaso. Anto tin un otro detenshon mas ku mi ta mustra bo awor aki. Ate aki, e chubato aki. Esaki ta, segun mi tambe ta chines, bo sa. Nan ta un, nan ta un Jesus, Carlton Lin. Bo hendenan. Sera bo kurpa den kas. Polis ta serando tur Nan ta chines buska. awe. Carlton Link, sera bo curpa ruman. Ando bin pa bo. Esaki ta e otro, pero zoom e bon pa oki pa nos wak su cara. Ya, hale grandi grandi pa mi. Chines nan bin pa yena saco den supermercado, esaki nan bin pa mata hende. No, pero esaki nan ta gangster, bo ta wak nan style di cabey, wak nan tin mane un mane un un Chines moderno. Nan ta e chines moderno nan, esaki ta un otro mas. Segun mi esaki nan a coge na Kaya Tumba. Esaki ta un chines di Kaya Tumba, ke men ta dos Kai chines nan tin wantá awor aki ariba e kaso aki. I tur dos ta play gangster, tur dos ta den man di hustisia i a ta un otro potret mas di dje kinan, zoom ko pa nos wak. Ora ku el a yega tambe, ora ku nan a kaba di yega ku ne warda. Esei ta na momento ku nan yega ku ne warda, ta tin un momentonan masha pisá ma e polis nan ta riba abou pasobra no tin sufisiente dog catcher pa move i ora ku e detenshonnan tabata kai uno tras di otro. Kaya Tumba i Noord 51 A nos a mira ku ta tin detenshonnan ku a kai. Ke men awor ki segun mi tin tres detenshon mas den e kaso di asesinato ariba e tanki di Sabaneta. Ya? Pero bo sa ku Dande ta bai te dia 29 di desèmber, no? Esei mi a tende, si. 29 di desèmber, anto na Club Kikitio. I men, nos tin ku prepará. Nos ta bai ta presente. 24 ora lo ta ei manera un spijker. Esei ta e bendishon di mas dushi ku tin, ruman. Aunke ku mi ta masha tempu mi amigo no ta kanta mas, no ta partisipá mas, pero mi ke. Pero e por bin bèk. Mi amigo Vicente Tromp, pa mi esei ta e mihó dande, paske kada ken tin nan Yorá. gusto. E yorá. Mi gusta e dande yora. No dande ku bo por baila, mester un dande ku bo tin ku yora. Anto Vicente Tromp tin e don. Un korí, un yorá. Tin esun korí, segun mi di Sabaneta, esun odande no sa, odande, odande, bo kasi bo por bail'é manera un tumba. I bo tin esun ke akordeon di Vicente Tromp, Tenenenenenenenene. Ai no be, esei mi gusta. Cuenta, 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 cuenta. Pero awe tardi for di. Asina ta e dande di Vicente, oye. Awe tardi for di sinkor pa ochor, Patio Diesinko tin su famoso happy hour, pero e ta extended di sinkor di atardi pa ochor di anochi. Nan tin pizza fresco fresco, maar Benson a cumpra un forno special pa traha pizza. Ke men entre sinkor ku ochor tin happy hour awe tardi na Patio Diesinko y DJ Spike ta presente pa entretene bo. Tin special riba bucketsnan di cerbes, tin diesinko por ciento riba tur cuminda y tambe tin prijs special. Patio diesinko, sinkor pa ochor. Papiando di Marbenzo, pasobra ku awe ta dia di Saba, Marbenzo ta mitad Saban, pasobra su señora mama, juffrouw Granger, Ta di Saba. Anteori full e siman ki tin celebracion na e isla na Saba y nos ke manda un saludo pa tur e comunidad di Saba cu tambe ta mira nos, ta scucha nos y ta mira nos via Dutch Caribbean TV. Nos kier a manda specialmente e señora Granger cu ta mama di nos colega Mark Benson cu ta di Saba. Pero full e siman ki tin diferente celebracion, pero awe ta e dia cu Saba ta di fiesta. Ta un di nos rumannan den Caribe Hulandes, Saba ta un isla cu ainda mi no yega, abo yega? Bo bai Saba? Nunca. Nunca, mi no a bai nunca. Sint Maarten si mi a yega. Pero bo tin cu bai via Sint Maarten bo coge un avion chiki. Anto bo ta baha no cu mi sa. Segun mi ta e aeropuerto di mas chikito na mundo. Y e pista, sorry. Y segun mi ta un di e, ma i wak riba, riba, riba internet nan ta pone un di e pista di aterisahe di mas chikito pero mas eng tambe pa baha. Segun e biento ta un, un weet, un, un ko masha special. Segun mi bo tin ku bai burachi pa bo no, pa bo no mira ora avion baha. Pero esei ta Saba. Y nos, mi no a yega nunca. Mi a yega Sint Maarten. Sint Eustatius tampoco nos no yega nunca. Prome cu un dia mi no tey mas lo mi ke bay bishita Saba cu Sint Eustatius si pa mira con Mark Benson a bay un par di biaha cu su mama na Saba ta gaba masha pero no tin mucho actividad pero tin cu e haci claro pasobra tin hende ta bibi nan y un dia ki nos tin cu bay bishita compañia Mark Benson su bay bishita Saba. Todo caso awe ta Seba de pa cual nos kier a manda saludo pa segun mi e notario na Aruba Ted Johnson. Segun mi e tambe ta di Saba. Tin par di hende na Aruba ku ta di Saba i i nos kier a felisita nan tur awe riba nan dia, Saba Day en todo kaso. Tambe nos ke informa bo ku nos ta pendiente pa Hulanda. Nos kolega Marco Espinosa ta na Hulanda siman ke pasa aki kaminda gobièrnu tabata presente. Kuater minister ta ta presente na Hulanda e siman aki pa diferente evento, diferente reunionnan, enkuentronan, selebrashon. Anto si tur kos ta bon e ministernan ta bin bèk pa habri kaminda pa e parlamentarionan bai awor. Pasobra otro siman parlamento di Aruba. ta na Hulanda pa diferente reunionnan ku lo tuma lugar. Ke men e fin di aña aki ta bai ta den grandi. Kon ta yama hende Saba? Sabí? No, Saban. Ah, Saban. Saban No, segun. un brody mi ta puntrando mi. Un gai, un gai boneriano ta puntrando mi. Un brody Segun nos. La boneriano bo diba nan boné. Esun di Saba. No, na Aruba nan yama nan boné. Boné. Pero ora ku depende, si bo ta bani beach, nan hey boné. Pero pero boneriano nan ta. Si. Segun mi Saba bo ta yama Saban. Habitante di Saba en todo caso. Pero eh Nos ta tin un evento ayera ku studiantenan, segun mi na Den Haag, kaminda algun minister di Aruba a partisipá pa papia ku e studiantenan pa duna nan un update kon ta bayendo ku Aruba i pa invitá nan pa ora nan kabi studia pa nan por bin forma nan karera na kas aki na Aruba. Ta un di e retonan. Mi ta kuminsá bo ku den mi último bishita dos siman pasá na Hulanda a impreshoná mi hopi e diskurso di e rèktor di Universidat di Aruba. E señor den su diskurso ta papia ku di e estudiantenan di Aruba ku ta bai tur aña pa sigui un hbo-opleiding apenas diesocho por siento ta kab'é. Diesocho por siento. I esunnan ku ta bai na hasi un estudio universitario, segun mi ta 36 òf ta 37 por siento ta kab'é. Kiko esei ta nifiká? E ta nifiká ku sentenares di mucha tur aña ta regresá Aruba man bashí, sin un diploma, pero ku un debe ku ta kore i ta varia entre 80 pa 140 mil euro. Ke men bo ta yega Aruba sin papel, bo a perde bo tempu, bo a perde bo plaka i bo ta yega Aruba ku un debe di un kas. Pasobra 140 mil euro bo por traha un kas kuné. Esei ta e debe ku bo ta bin kuné bèk ora bo kabi studia. Pasobra bo ta fia plaka fe Aruba, Aruba Lening, i bo ta fia plaka di gobièrnu di Hulanda. Ta algu ku mester pensa bon, ta algu ku mayornan mester pensa bon. No laga e muchanan subi avion bai studia pa Algo ku astronaut. Bo ke studia pa astronaut, laga bo tata ku bo mama pag'é pa bo. Pasobra gobièrnu di Aruba pag'é, pasobra na Aruba nos no tin NASA. Aki na Aruba bo no ta bin traha. Bo ta stroba pa mi duna lei na un mucha ku ke bira dòkter ku si mi mester. Anto nan ta skohe estudionan ku nan no tin afinidat na dje, nan no ta prepará pa Hulanda. Hende ta muchanan ta bai studia ku nunka bai Hulanda den nan bida. Ora nan yega Hulanda nan dal den un culture shock. Pasobra ta ful un otro un otro bida ke men te kòrda e e e e e e e direktor di universidat ta bisa bo sa kiko lo ta ta mihó òf ta mihó i ta pa mayornan pensa papia ke muchanan promé ku bo bai studia na Hulanda bai un aña universidat di Aruba nan tin un nòmber p'e e ta manda un brùg pa bo Via Universidad di Aruba yega na conoce kico ta bo posibilidadnan, kico bo gusta, kico bo ta miho den dje y kico bo no ta bon den dje pa na universidad nan nan yuda bo desaroya y mehora den loke bo no ta bon. Pa ora bo bay Hulanda ya bo tin un bo tin un delantero caba si mi por usa e palabra ey. Pasobra yega sali fi colegio Arubano bay Hulanda dies y pico por cent ta ta kaba nan skol na hbo opleiding i trinta i piko por siento ta kab'é na nivel universitario. Ta algu pa pensa, ta un problema serio i den e kaso aki tambe ta bin resaltá den e komo bai ultimo ku e hulandes europeo no konosé rubiano, e rubiano no konosé hulandes europeo. Anto e e nan ta bisa mester hasi un esfuerso pa e dos Rumannan, partinan di Reino ku ta leu fe otro por sera konosí ku otro mihó, komprondé otronan kultura mihó. I den esei ami ta kere ku, personalmente mi ta kere ku 24 ora dot com lo mester bai hunga un ròl mas importante. P'esei bo ta wak nos awor hopi na Hulanda, ta nos intenshon pa tin un ofisina na Hulanda tambe, pa asina nos por trese notisia for di Hulanda pa nos rubianonan por mira i pa e rubianonan bibá na Hulanda. Pasobra kiko a resultá, Speed? E meneer ta bisa, Tur hende ta wak Aruba, Bonaire, Kòrsou, Saba, Sint Eustatius, Sint Maarten, seis isla den Karibe Hulandes. E e e e professor ku tira disku den su ora ta un di oradornan den e evento di Genootschap Nederland Aruba ta bisa, Boso ta lubida e di shete. Oh, mi di, ta di shete? Ta ki hòmber ta papia? E di e di shete. E di shete ta e komunidat di Aruba, Kòrsou, Boneiru, Saba, Sint Eustatius i Sint Maarten ku ta biba na Hulanda. Boso sa ku tin 170 mil, un shete sero, 170 mil abitante na Hulanda ku ta prosedente di Aruba, Kòrsou, Boneiru, Saba, Sint Eustatius òf Sint Maarten. Tin mas, yam'é antiano, biba na Hulanda. ku tin bibá riba un di e islanan pasobra na Kòrsou ni 170 mil habitante, na Aruba tampoko, Sint Maarten tampoko, Boneiru tampoko. Ke men e pueblo di nos islanan ku a bai biba na Hulanda ta hopi mas ku e islanan mes. I nan tambe nos tin un deber pa informá nan i laga nan sa kiko ta pasa na nan isla. Sea ta na Aruba, na Kòrsou, etsetera. Ke p'esei bo ta mira nos hopi na Hulanda i bo ta bai mira nos muchu mas. Pasobra e ta un merkado ku nos ta konkistando i nos ta primintí bo ku nos lo kabe konkist'é kompleto. Pero Marco tin nan pa pave the way, pa traha e kaminda i Marco tabata presente e e gai ke bai tur kaminda. E tabata na Rotterdam, el a bai Den Haag, Amsterdam, e ta yama mi no awor mi ta na Brussels, ke men anto esei ta ku nos no ta invitá no. Esei ta ku nan ta wak nos ku mal kara, pero nos ta ei tur kaminda. Anto ei, ta gobièrnu ta paga, nos mes ta pag'é. Pero ata nos ku Marco Espinosa for di Den Haag, Hulanda. Ik ben heel benieuwd hoe het ministerie die samenwerking heeft, uh, heeft ervaren met, met de eerste goedgekeurde begroting en het CFT en dan natuurlijk uh, het, het leuke besluitvormingsproces met het parlement. Aruba kent vanaf 2015 eigenlijk een toezicht uh, geregeld. Um, nu in een landsverordening, dus de LAFT. En uh, gedaan door, uitgevoerd door de CFT. Het is een fantastische dag. Het is een uh, hele bijzondere dag voor onze studenten. Die hebben uh, zes maanden onderwijs uh, over het Koninkrijk, zeker over Aruba. Dus dat zij de gelegenheid krijgen om met de minister-president, de minister van Financiën en de nieuwe GEFMIN in gesprek te gaan, is voor hun een hele bijzondere ervaring, maar ook voor ons. Dus we zijn hard bezig om te zorgen dat we ons in het, elkaar in het Koninkrijk beter leren kennen. Dus dit is een fantastische gelegenheid. En er is interesse ook van de Nederlandse student, de Europese Nederlandse student, om misschien nog van aandacht te geven aan wat de eilanden doen aan het Koninkrijk. Hebben ze interesse ook in deze soort studies? Ja, de, het programma Koninkrijkszaken, dat is een derdejaarsprogramma voor HBO-studenten. Daar schrijven veel Europees-Nederlandse studenten zich in. En eigenlijk zeggen ze allemaal dat ze het heel vreemd vinden dat ze eerder in hun studiecarrière uh, zo weinig hebben geleerd over het Koninkrijk. Dus daarom is er heel veel belangstelling. En, uh, nou ja, en ze worden uh, allemaal verliefd op One Happy Island zonder uitzondering. Het programma is begonnen in 2019. Het eerste jaar hadden we ongeveer 30 studenten. Um, en daarna zitten er steeds zo'n 50 studenten in het programma van verschillende opleidingen. Um, dat is niet alleen de opleiding bestuurskunde, maar ook rechten, veiligheidskunde enzovoort. En afgelopen jaar hadden we ook vijf studenten van de Universiteit van Aruba die online het programma volgden. U bent geleerde in dit soort vakken van koninklijke relaties. Er wordt gesproken van democratische tekort. Wat vindt u van deze uh, problematiek? Nou, er is absoluut sprake van een democratisch tekort. Uh, we zijn één koninkrijk, dus het is goed om te beginnen uh, om ons te gedragen naar de gedachte van het statuut. Namelijk dat we met elkaar één koninkrijk vormen, dat we elkaar helpen, steunen. Uh, dus daar begint het mee. Maar dat betekent ook dat als het koninkrijk zo belangrijk is voor wat er in Aruba gebeurt, um, dat ook Aruba een stem moet hebben in het Nederlandse parlement. Er is een Rijksministerraad, maar er is geen koninkrijksparlement. Dus vandaar dat die vertegenwoordiging in het parlement het belangrijk is uh, om de stem vanuit het Caribisch deel van het koninkrijk door te laten klinken. Die we aan te bieden. Nederland zal altijd een belangrijke partner zijn wat onderwijs betreft. Um, omdat wij deel zijn van het Koninkrijk omdat je hier de IBG kunt krijgen. Si, gobierno a duna su um, impresion y su ideanan y su planes pa loke ta bay ta riba e tematica di energia, riba e tematica di turismo y di e, vooral riba e parti financiero. E nadruk awe nochi tabata was riba e parti e aspecto financiero y e recuperacion economico di pais Aruba. Y bo ta sinti cu e interes tambe di e sala pa preguntanan al caso, paso e temanan di relacionnan den Reino tambe keda resona den locual tabata e anochi. Sí, naturalmente. Ta importante cu den diferente di e formatonan aki, e podiumnan aki cu ta wordo brinda, cu bo ta haya e tipo di preguntanan aki. Vooral cu awo e gobierno a bin den na Hulanda, Anto ora bo ta na cas di Reino, ban pone asina, pa bo por duna bo impresion ta algo cu si ta ta hopi importante ban pone asina. Anto mi ta kere cu gobierno a haci su best pa splica esey. Y e parti di relacionnan di Reino semper ta keda algo complica, pasobra ta trata di combersacionnan, di dialogo, di acuerdonan, anto e ora ta bin e e e problema di. komunikashon, òf ya, e no ta un problema, esei ta bira un reto. E reto ta e parti di komunikashon. Pero mi ta kere ku mi tin e pleno konfiansa den gobièrnu ku nan lo sa di hasi esei debidamente. Pa lokual tambe ta bo eksperensia komo studiante aña binti binti dos, pasada di e pandemia, bin kinan studia, e tin e tin e ta duna bo èkstra retos. Tur ora nos ta papia ku studiantenan tin retonan pa pasa i segun mi e ta bira ekstraordinario ora pa bin den e temporadanan di krisis aki bo ta tene problemanan na Ukrania, energia, kosto di energia. Kon bo eksperensia ta bayendo? No, pa nos bai bek fei ban bek den tempo nos ta bai na e parti di preparashon prome ku nos yega akinan. Einan tambe einan kaba bo ta haya tur studiante mi ta kere lo ta di akuerdo ku mi ku bo ta haya e retonan di e bin e binimento na Hulanda, e parti di huisvesting tambe ta un problema grandi. Anto e eenmaal bo ta akinan bo ta haya. Bo ta haya bo mes te maken ku diferente otro tipo di retonan. Anto, retonan aki ta diferente kompará ku e retonan ku nos konosé na Aruba. Akinan bo ta haya reto manera e reto demográfiko, e kambio di klimat. Akinan kosnan ku na Aruba ta wòrdu papiá, akinan ta bin tin un otro, kon ta bisa inzichtspunt. Bo ta wak di un invalshoek, bo ta wak di un otro invalshoek. Anto esei ta hopi di e. Ervaringnan ku bo ta haya e ta diferente, bo tin ku kustumá anto nestel in manera nan ta bisa, pero mi ta kere esei ta un un kos ku ta tuma su tempu pero e lo logra. Esei ta Marco bibu y directo for di Hulanda Den encuentro Haag. encuentro cu studiantenan ban wak kico di pasa reunionnan aki no ta prome reunionnan cu ta tuma lugar durante gobernacionnan cu Tin. Tin biaha mas ku un biaha bo ta nan ta topa, mas ku un biaha durante un gobernashon bo ta e gobernantenan ta topa ku e studiantenan i asina haya ideanan, presentashonnan di hendenan ku tin universidat, di ku ta parti dekanonan di universidat na Hulanda etsetera i bo ta tende e bèrdat sunú tambe kiko ta e logro di nos hendenan ku ta sali for di Aruba pa bai buska nan futuro. Bo ta haya ministernan tur ta para na airport bisa yo, avion ta sali ku doshen studiante etsetera, na final pa bo tende Ku 18% di nan. No, 18 so, no 18%, 18 so. 18 studiante? 18 studiante ta kaba pa aña e nivel di 18, 18 studiante, 18% ta, 18%. Di tur ku ta bai, por ta komo tres, kuater shin ta bai. Ta hopi tur aña, no? I bo ta bin bek un debe riba bo lomba, ruman. Anto riba esei bo tin ku pensa bo mes bon, pasobra e debe no ta bai. Ami konosé amigo i amiganan ku te awe nan a kaba di studia, nan di, Kuando aña ta traha, nan a lubida di paga. Of nan keda sin paga, e koe duo ei ta keda persiguí bo, nan ta keda kobra bo, kobra bo te ultimo dia. Sa unda bo ta traha, ken bo ta haña bo den problema di un debe di un kas promé ku bo kuminsá traha. Ta p'esei bo tin ku pensa bo mes bon, pasobra e e fiansa pa e studio ta masha fásil, bo ta bai bo ta Directie Onderwijs bo ta yena bo papel bo ta hañ'é. Tur hende ta fiansa pa e studio na Aruba, pero Ta parse ku ta sinti, ku tur respèt, ku e studiante no ta duna balor na e echo ei. Si bo ta biba na Colombia, bo ta biba na Venezuela, bo no por bai gobièrnu pidi fiansa pa e studio bai studia afó. Ta si bo mama ku bo tata tin plaka nan ta paga pa bo, si no, sorry, bo mes bai traha pa bo studia. Na Aruba e rubiano ta bai Directie Onderwijs en fiansa ta bai Hulanda bai studia. Anto keda sin prester. Awo Nos no ke kulpa e studiante. Segun mi, e preparashon mester ta mihó promé ku nan bai. Laga nan hasi un foundation year, un aña na universidat. Bo sa, sera konosí kiko ta e mundu di estudio afó sin mami ku papi ku ta kushiná pa bo tur mèrdia, prepará pa bo. Ayer anochi mi ta papia ku un amigu di mi, ta bisa, bo sa, ora bo bai Merka, por ehèmpel, bo ta yega Merka bai studia, bo ta haña un apartamènt kompleto. Dis bo yabi bo ta bo ta biba. Ora bo bai Hulanda bo ta un kamber tur na schemel sin verf. Sin kama. Abo tin ku bai verf, abo tin ku kumpra kama, abo tin ku mueble, abo tin ku prepar'é. Ke men si bo no ta prepará pa e kambio ei, bo ta kuminsá ku un reto. Ke men bo ta kuminsá manká. Kon bo por pensa pasobra tu no mi ta bai studia ki ki bo ta studia? Mi sa ainda. Ora bo yega a mi gusta e studio e ora bo kambia un otro kaminda Pasobra bo ta studia pa studia. Bo no ta bai studia pasobra bo tin un pashon pa loke bo ta studia. Bo ta puntra un mucha awe na skol ey kon ta bai ki bo ta studia? Mi sa ainda. Mi sa. Anto riba fin di aña ah mi studia pa piloot. Kiko ta? Pero ta hopi sèn e ta ruman. Hopi sèn bo ta kosta e pais, pero hopi debe bo ta hinka bo mes den dje. Pensa bon, paso nos ke pa nos studiantenan bai, nos ke pa nan kaba. Nos kabi mira un studiante ke na kabesa ke tin hopi konfiansa den gobièrnu. Mi tin ku bisa bo su tras ke ta famia di un parlamentario sino ke men di mep. Dus e e e pa bo pa bo tene e su komentario den balansa. Pa bo balansa Pa bo e. balansa. Kaba e kere ku tur studiante ta mep einan pero en todo kaso esaki ta famia di un parlamentario. Pero en todo kaso. Su derecho. E ta su derecho. I nos ta ei. Nos ta nos ta bai tur kaminda en nos ta bai seka Gembi. Minister Glenbert Croes a bai papia di hydrogen. Pasobra mep tur tempu a papia di gas, Raiz a bisa no, nan ke hydrogen. Anto e tempu nan a bisa no, un por, un un ta kiko, torno ku bolbe. Ata Gembi bai Hulanda bai mira planta di hidrogeno i Geoffrey tambe bai kuné by the way. I mi ke bisa bo speed de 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 karambola por menos pa e item ei. Hende ta manda bisa mi ki nan ku na web tin un problema ku leegloop. Yen di hende ingeniero ta bayendo. Mira ki nan den web ta bisa tin un tal Herman a kita pa bai bira taxista. Jesus. Tin un otro meneer ku ta kanta den Robert su solo banda show. El a kita pa bai biba afó, a bai traha afó parse i nan ta menshoná ku Joseph Everon tambe kita. Bai traha na Aqualectra parse. E ta bai traha na Kòrsou nan ta bisa. Pero e trahadornan ta bisa ke ta bai pasobra gobièrnu ta mete kuné. Nan ta kada bia Glenbert papia ta bisa ku na web e proyekto ku mer wèrk a sali miyones èkstra. Esaki ta gai. E Joseph Everon ki ta enkargá ku tur aspekto tékniko di gobièrnu. Anto e ta mep tambe. Ta sinti ku bos den parlamento pa defendé web. Awèl, I na Kòrsou nan a habri man risibié. Awèl, a tela bai aki. Pero aparte Joseph Evron, dos segun mi di e sector managernan a bai a boso kore ku nan a duna nan golden handshake. Esaki sa parse ku ta e meta bai. O mi ta sigur si e meta bai of nan ta kore kuné, pero Kai ta papia ku Joseph Evron ta bai di web, pero dos otro trahadó tambe bai. E trahadónan ta sinti ku e ambiente den web no ta manera antes mas. Na werk e ta. Ke men, mi ke bisa e señor ingeniero Coleman ku ta na kabesa awo, a nos ta ke pueblo, I nos ta duna bo beneficio di duda, pasobra ta kaba bo a kabi yega, bo a kabi yega bin ku yen yen di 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 kon ta yama e koi blackout e koni pero mi bo kulpa bo pasobra bo a kabi drenta. Pero mi ke pa bo sa señor Koolman, so nos ta ke pueblo, abo ta rondona bo mes ku bo konseheronan den web ku ta bisa bo tur kos ta bon meneer, awel no, anos ta di midi pafó i nos ta bisa bo ku e trahadónan ta bisa ku e ambiente den web No ta manera antes mas. Ante trahadónan sa antes niun hende kita fe web. Pasobra na web bo tin bon benefisio, bon salario. Awor ki hende ta buskando alternativa pa bai. Pasobra nan no ta gusta traha mas aden. Ta un kos pa bo tene na kuenta señor Koolman, mira kon bo por drech'é òf kon bo por traha na e e na e echo ei. Pero nos amigo Glenbert Croes. Tin di nan di ey tin awor nan bisa ku e studiantenan tin di nan di yega ku ya ku un diploma di nuebe luna tambe. Nan ta bai Hulanda hay un diploma di nuebe luna bin Aruba bek. E ta un problema. E ta un challenge, e ta un reto y e nos tin cu wak, como mayor tin unico bo ta haci papia cu bo yunan purba yené. Nan por proteha nan mes. Eduké. Pero ora ke bay nan ta su so cu Dios y y mi ta bayendo Hulanda hopi ultimamente, mi ta papia cu hopi studiante tambe claro, pero mi ta sinti cu e control social na Hulanda ta hopi menos, bo ta hopi bo so, bo por haci kico bo ke. Contrario ora bo bai studia den un campus na Merca, nan tog tin poco control ainda riba bo, bo tin cu sigui regla di e campus. Pero na Hulanda bo ta bai, bo ta huur bo kamer, bo por haci loke bo kier, si bo kier bo ta trip tur dia. E ta un reto. E bida na Hulanda mes, ami no ta imagina mi mes biba na Hulanda. Mi no ta gusta e cuenta di humamento di marihuana riba caya, e holo stinky ey. Por ta pasobra mi ta bin di un famia di polis cu malanta cu marihuana ta malo. Pero Na Hulanda, pero mi tin ku defendé tambe. Mi ta bai New York hopi, e nan tambe ta mesun situashon. Bo ta kana den kai riba Times Square, holoi marihuana so bo ta haña. Pero na Hulanda ta hopi erg. I, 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 bo sa, ya mi ta bisa Mili, mi ta spera ku mi yu no, no skohe ke bai studia na Hulanda. Danki Dios en, en skohe esei. Si e skohe, lo mi respet'é. Pero e ambiente einan ta un ambiente diferente pa nos. P'esei mi ta bisa bo, nos komo Rubiano tin hopi pa konosé e sistema di biba na Hulanda. E ta ful otro ku nos i e no ta fásil. Mi a kabi papia hoki ku yu hòmber di dòkter Alex Schwengel, ta studiando tambe algu di di kímiko òf algu, un estudio masha pisá di di molekulen ku sèl etsetera. Pero Su tata ta dòkter, no? E ta studiando, e ta bisa bo ku bo tin ku hasi algu èkstra, si no bo no ta, bo no ta, bo plaka no ta yega. Ke men bida na Hulanda no ta barata. E sèn ku bo ta haña di studiefinanciering no ta yega bo. Bo tin pa bai yena sako, bo tin pa hasi un bijbaan i bo estudio ta pisá. Ke men. Mentalmente ta bon pa e studiantenan ta bon prepará mentalmente tambe promé bo yega pa bo sa ku bo tin ku bai studia i traha i bo ta riba bo mes. Bo mama ku bo tata no t'ei pa kushiná mèrdia, anochi pa bo, no t'ei pa laba bo paña pa bo, no t'ei pa nada. Ta algu ku mester papia riba dje pasobra m'a keda di bèrdat hopi impreshoná negativamente ora mi a tende ta tanto por siento so di nos studiantenan ta hali. E ta un, e ta un, e ta un ko, e ta un bèrgwensa, pero mi ke bisa bèrgwensa, mi ke bisa ta algu pa nos ban traha riba dje pa nos drech'é, pasobra nos por. Pasobra e muchanan ku bai Merka òf Canada, e nan ta nèt anderson, mayoria ta keda kla. Ke men e problema un tiki ta na Hulanda nan no ta kla pa e Cambio di cultura y educacion cu ta hopi diferente na esun di nos. Pero mientras tanto like and share pasobra bo ta den e last lap pa bo gana awe ticketnan pa e wega di Bingo Aruba dia diesocho di december. Shen mil elo. Dies wega y 10,000 brother. Dies wega garantisa no. Dies ganador cada un 10,000. Esei bo ta bin gana awe. Un bon bonus pa fin di aña. Ja, bo ta sinti un bo bingo un siman prome ku Pasku, Pet. Diesocho ta nèbo den bo forsa. Brother. I nos ta bai regalá bo kuantu karchi? Un, dies chèns, ke men dies vèl pa kada ganadó. Dies vèl pa un, dies vèl pa e otro. Ke men dies wega bo ta den. Pa dies wega, shen florin kada un kosta. Ta dos hende, ta menta premio di dos shen florin tin aki. Bo tin kaha di malta balashi tambe pa bo saboreá, ticket di di loto pa bo mini mega plus, loto sinku i tambe voucher pa bo bai buska bo shirt na Marichi Printing. Dos shirt kada ganadó. Ke men di e team ku bo ke, ya. E ora nan ta prente pa bo. Bo ta eskohé team ku bo ke di mundial pa Qatar 2022. Amen, esei te. Like and share mesora. Tambe si bo ta bai biaha, kòrda ku Fast Ticket and Branch ta bende bo bo ticket, ya. Sinta bo ta yuda bo. I si bo tin karga pa manda entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru, e ta posibel ku Inter Island Express ku e avion di Fast. CarQuest tambe tin pa bo bo loke bo mester pa service bo auto, azeta, oil filter, fuel filter, air filter, etcetera, etcetera. Tambe tapijt pa auto, pito pa auto, delaste un kos na CarQuest. Mira kon bunita e lugar ki ta. Ku tur loke bo mester, tapi wiel, tapijt pa outo, etcetera, etcetera. Bishitá Carquest na Piedra Plat, nan ta warda riba bo i si bo tin un outo ku bo no por haya piesa p'e na Aruba, nan ta order e piesa pa bo, pa bo outo subi kaya bèk. Tambe, Gloria ta warda bo. Gloria awe djabièrna ta yama i ful fin di siman i tur dia ta e lugá pa famianan pasa ratonan dushi. Esei ta Gloria. Gloria ta keda na na riba, bo sa, bo bani pariba e hospital ei, ya, riba Sasaki tambe bo por drenta fásil, parke lòt grandi. I akinan bo ta bin wak bo movie huntu ku bo famia, tin un lugar pa stay and play, muchanan por hunga, bo tin restaurant manera Sizzle, PF Chang, Olive Garden, Starbucks, Pizza Pizza, Ice Cream, Lettuce Eat, tur e lugarnan aki i stay and play pa e muchanan por hunga tambe. Esei ta Gloria, lugar pa famia pasa ratonan hopi hopi dushi. I bo dentadura ta importante, bo djentenan meresé di wòrdu drechá i wòrdu mantení na man di Ernesto Bermudez, e e dentista ku tin e e e lugá mas, e klínika mas moderno na Aruba den loke ta dentadura. P'esei mes bo ke pone implante, korona, yena djente, hasi djentenan blanku, cleaning kompleto, whitening di bo djente, tur esei nan ta hasi pa bo. Katochi. Big Wheel Lottery ta bende bo bo katochi di dos, tres i kuater sifra. Kaminda bo ta mira e logo di Big Wheel, drenta ei den pasobra bo gana, bo ta kobra sigur anto ku premionan gordo gordo, big big, di Big Wheel Lottery. E kòrda Apex Concrete tambe ta ei pa bo. Apex Concrete tin bo blòki diferente tamaño, nan tin tambe produktonan ku ta pasa den pruebanan di nan propio laboratorium, trucknan ku ta bin hasi entrega di loke bo pidi, bo pavers, bo blòki, bo santo etc. Esei ta Apex Concrete. Ecotec tin bo bakinan di sushi, sí, pa bo kas i bo negoshi. Nos tin baki grandi pa bo hasi limpiesa rònt di kas pa e temporada aki. Yama Ecotec i hasi bon uso di nan servisio ku ta hopi gusta na Aruba. Taco Bell tin bo hard taco, soft taco, fiesta fry supreme, quesadilla, burrito, etc. Taco Bell ta situa na Santa Cruz cu tin un drive-thru y restaurant, Sasaki drive-thru y restaurant, y patras di corte na Kinikini Building tambe nan tin pa bo e restaurant di Taco Bell pa bo pasa saborea un dushi taco. All to Car, bo ta buscando un auto pa bo cuminsa fin di aña? Habri ku outo nobo, bin nos mes ta sere deal pa bo. Banko ta presente i nos mes ta yuda bo pa asina bo kumpra bo outo nobo. Aya na Autocar outonan eléktriko. Sí, outonan di gasolin, outo diesel, outo pa karga, outo pa famia, SUV, tur nos tin pa bo. Esei ta na Autocar. Ultimate Landscaping ta kaminda ku bo tin ku kumpra bo matanan pa bo lanta e balor di bo ofisina. Un dushi ambiente ku mata den dje. Mata pa ofisina, nos ta bende mata pa veranda, mata pa bo hardin, ah, matanan di Pasko, vitamina. Nos ta guia bo i splika bo tambe kon ta e mihó manera pa bo kuida bo matanan. Tur esei ta parti di loke nos ta hasi pa bo na Ultimate Landscaping na Nijhofstraat. Yega pariba, bin shop bo kosnan, kumpra bo bo matanan i tambe vitamina pa bo matanan. Candle oil ta e mihó azeta, e mihó azeta, bòter kòrá tapa preto ta e azeta di candle oil. Ya, den tur supermerkado bo ta haya azeta aki. E ta bon pa bo pa bo auto, ya, pa bo motor di auto, pa bo transmission, motor di boto, etc. Etc. Esei ta candle oil. Tambe mi kier a bisa bo ku Primito Pest Control ta kla pa flit paden, flit pafó. Habri aña sin insekto, sin molèster di kakalaka, furminga, raton, djaka. Yama Primito awe. WhatsApp nan, 592 0801 òf 588 4000 i bo bin serka nos na Dakota. Nos tin tambe e venenonan spesial pa mata yerba, Pa mata karpata, e insektonan, delaste un kos pa bo gara raton ku ta molèster rònt di bo kurá, tur esei nos tin pa bo aya na e shòp, e kiosko di Primito aya na Dakota. I Crown tambe ta on! Einan tambe bo buska tur loke bo mester i kuminsá paga te na febrüari. Bo ta haya na e Crown Mart ku tin na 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 Watty Vos Boulevard tin nan na Cumaná y bo ta haya tambe ariba Edgesplit Boulevard. Bay shop cu Crown y cuminsa paga te na februari. Pascal, nos ta bay continua cu mas informacion paso Glenbert a keda pendiente akinan pa su entrevista di Hydrogen. Sí, nos ta pendiente pa Minister Glenbert Croes cu nos colega Marco Espinosa a topa cune. Papiando di Hulanda, no? Ta bon pa mi bisa bo cu Ma kabi haña un notisia ku a yega serka mi, De meteorologische winter is begonnen en er is meteen koud weer in aantocht. De eerste twee weken van december zijn de temperaturen zowel overdag als nachts lager dan normaal. En dat heeft direct gevolgen voor de gasprijs. En ta bisa, er zijn sinds 1901, diesnuebe zero un, solamente cinco luna di december, Slechts vijf decembermaanden geweest die ooit met een ijsdag begonnen. Dat, dat, heeft wel, dat geeft wel aan dat het normaal gesproken warmer is. Het is wel bijzonder dat december kouder dan normaal begint, want de laatste keer dat we een koude decembermaand hadden was in 2010. Ke men despues di diesdos aña, Hulanda ta Spera un december asina friu manera ke ta caba y e ta bay sigui bira friu durante e dianan nos dilanti. Esaki ta informacion cu ta biniendo for di for di Hulanda y nos ta spera un un koude winter pero na cuminsamento caba awor ora bo nos pesey mi ke purba Pa nos hendenan komprondé aki na Aruba, osea esaki ta un kos ku no tin na Aruba. Na Aruba nos no tin e e temporadanan aki di di friu, di kalor. Nos e kalor 365 dia, danki Dios. Pero na Hulanda, ora nan bisa bo ku desèmber ta kuminsá friu, esei ta pone ku bo tin ku bai usa bo bo verwarmer mas i e gasprijs ku bo ta paga ta bai mas haltu. Dus nan ta bisa ku e e e notisia mas bien ta bisa, dit zou dit zou duurste decembermaand ooit kunnen worden. Ke men e desèmber ki por bira e luna di mas karo den historia di Hulanda. Pa motibu ku e ta friu, anto e motibu paga mas na na gas ku ya kaba ta hopi haltu. Pero laga nos papia un ratu ku Minister Glenbert Croes, Minister di Energia di Aruba, ku a bai mira un planta di hidrógeno einan na Hulanda. E ta algo cu ta tuma su tempo. Loke ta importante ta cu bo por wak rond full e ecosistema cu ta bay den e planificacion di di e proyecto aki. Claro, e proyecto ta hopi mas leu unda pero bo ta bo ta creando un nan ta yama un ecosistema, un sistema di diferente componentenan, industrianan, diferente instancianan cu ta interconecta cu otro trahando hunto. Nos ta nos a palabra awe. Ku nos ta ekspresá e e e firme e komo se e firme commitment e firme kompromiso pa bai realisá e Hydrogen Valley na Aruba i loke ta importante ta ku e mesun aktornan ku a hasi e Hydrogen Valley na na Hulanda un realidat esnan ku nos ta pidiendo pa yuda nos set up. realisa e Hydrogen Valley na na Aruba. Loke ta importante tambe ta bai tin un como bisa un Caribbean Climate Conference otro aña na Aruba unda cu no solamente como Reino nos ta bai compromete na un road map pa loke ta trata e e obhetivonan pa e Acuerdo di Paris, pero nos ta bai pidi paisnan di region, paisnan di Caribe, paisnan di Americas tambe compromete na na e vamos bisa e e e plan di accion aki. Awor nan ta bisa dicon con por ta un pais chikito manera Aruba ta hinca su boca den un discusion asina grandi. Nos mester realisa cu nos mester tin un boca grandi, nos gritonan compaña cu ehempel, ke pasonan aki cu nos ta tumando. Pasobra si mundo fracasa den salba e clima, humanidad, nos tur nos minimalisa e loke ta e daño na nos na nos medio ambiente, na polucion, na emision di CO dos, e consecuencianan ta cu nos ta fracasa den mitiga e calentamiento global, nivel di lama ta bay subi, islanan ta e promenan cu lo manera nos cu lo desaparece, por lo cual nos mester como di sa lead by example, we have to walk our talk pa asina nos pone un presion y Reino hunto uni lo por ta e ehempel ey pa pone otro paisnan tambe move. Y loke e bon noticia ta cu bo ta wak cu tin cierto paisnan grandi ta moviendo riba e direccion aki, pero te ainda mester hopi mas. Y pa Aruba e lo ta algo grandisimo cu nos por crea un pilar economico cu ta bay salba humanidad cu e prome Hydrogen Valley di Caribe na Aruba. LNG, gas, tambe ta un transition fuel. Nos ta nos ta lagando heavy fuel oil atras. Nos ta bayendo pa LNG y di LNG bo lo bay pa pa hydrogen. Y nan lo kisas coexisti un rato, pero e meta final ta cu si berdad bo kier tin un mundo, bo kier tin un biba, un sociedad cu ta opera, un economia cu ta opera, cu no ta comete daño na e clima, e meta final ta hidrogeno y Kinanan ku e bishita aki den boka i presensia i presentashon di e profeshonalnan ku a desaroyá ta desaroyando hidrógeno na na Hulanda, no solamente pa Hulanda, pa Hulanda, pa Alemania, pa tur e paisnan nórdiko, bo ta weta ku e ta posibel. I e mesun ròl ku Hulanda ta hungando pa Europa, Aruba por hunga den nos region. Ta usa e experticio prome di esnan cu ta desaroyando e Hydrogen Valley na Hulanda, pero nos ta kinanan awor aki na University of Universiteit van Groningen. Seki men cu Universiteit van Groningen hunto cu Universidad di Aruba lo mester crea e programanan pa capacitacion, formacion di nos propio yunan di tera profesional pa probecha liderisa e movimento aki energetico, e transicion energetico aki, pero tambe no ta solamente na nivel di di profesionalnan, ban bisa WO, hbo, pero tambe bo ta bai tin mester tecniconan, unda cu bo mester ta bai tin institutonan, institutonan tecnico vocacional cu ta bai train esnan na diferente nivelnan pa nan bai traha y mi ta kere cu kinan nan nos un oportunidad pa crea un pilar economico cu ta bay, con ta bisa, haci Aruba e prome destinacion turistico klimaatneutraal, unda cu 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 ta e prome destinacion turistico cu turistanan cu ta balora salba bo humanidad, salba bo planeta, bay un lugar cu ta balora medio ambiente, Aruba lo ta e prome con ta bisa carbon neutral destination y y mi ta kere cu turistanan ta sernan humano, nan ta hendenan cu ta balora e enorme balornan aki cu lo yuda salba e planeta aki, mi ta kere cu pa Aruba den tur sentido di palabra e lo trece beneficionan den tur sentido di palabra pa nos pais. Esei ta Minister Glenbert Croes. Ta mi idea spita for rato la cuminsa mane visiona asina aki mane Aruba ta bay bira un isla, nos ta e unico cu ta klimaatvrij cu hydro Hallo, boso ta biniendo cu Eagle LNG. Boso mes ta pushando pa pusha gas. Dicidi si papi. Dicidi unda bo ke bay. Bo ke bay links of bo ke bay rechts. Pero e e discurso largo sin bisa nada. En todo caso, ta tin un bishita, Minister Geoffrey Wever tambe bai Hulanda pa dos dia, mi sa awe tin Aruba bai caba. El a bai nan pa pa topa Glambert, pa pa make sure pa pa Glambert no promete ko ku no por. Paso eigenlijk hydrogen ta un idea di raiz, bo tin ku duna Cesar loke di di Cesar ta ta nan a bin e koe. Pero comienza mep ta pasa bay cune aki y y y mi ta ripara cu cu nos amigo Ursel tambe ta purba wanta unda ke por tambe por sali den koran kiko habi kaya grandi paso gobierno ta segun mi nan tin un desconexion interno. Speed mi ta mira ayera cu cu minister Ursel Arends ta corta cinta pa habri kaya grandi. Leuk e cu Andy Cruz. Awe e ta manda un press release ku e ta di bishita na Arutran pa skucha e e dolornan i e keho di e trahadornan. Ruman, bo a bisa e trahadornan pa di kita nan for e trabou? Esei bo mester bai bisa nan awe. Pasobra si boso habri kaya grandi ta unda e tram di kore? Di waf pa Plaza Daniel Leo? Ki bo ta bezig kuné? Bo tin un invershon miyonario di tram para einan. Awo por ta, ta paso avp bin kuné Benny Sivinger, ora e mep by nature ta kontra e tram. Kisas, awor ki e señora di Kaya Grandi ta bisa, No, e tram tin ku keda, pero disidí e ora i kon. Pasobra si bo bisa mi ta habri Kaya Grandi, e tram, esei por ta Speed a splik'é ora, pero no a splik'é sufisiente, e reto ta ku e tram no por no por bai bin. Dus e ta bin riba e mesun rails ku e bai, e tin ku bin. Ke men ta imposibel pa bo por tin un konhunto di outo i tram den mesun riba e mesun kaminda ei. Si e tram ta kore den kaya grandi, anto bin bek den Wilhelminastraat abou, anto e ribon tin problema. Pero den e kaso aki e tram ta kore di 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 waf, e ta drenta kaya Betico Cruz na La Lindinan, e ta bai stret yega na GSP Place, einan e ta bin bek abou. Riba me un rails, riba me un kaminda. Ke mene ori bon por bisa no, outo ta kore huntu ku tram. So ori e outonan tur tin ku stop pa e tram bin bek abou. E ta un reto. Pero bo di papia ku e trahadónan riba tram. E trahadónan ki ta sufisiente grandi pa komprondé ku na momento bo habi kaya grandi a nan tin ku keda sintá den nan kantor wak otro, wak futbòl, hunga dominó. Pasobra kiko bo ke pa e trahadó di tram hasi? Kiko? Den sierto forma gobièrnu ta bisa Arubus mester bira self-sufficient, pero boso mes ta kibra Arubus pia pasobra Arutram ta kai pa Arubus. Bos ta kibra su pia. Ta mesco bos ta bisa no, nos ta bin cu Aru Park, pero no, nan no por kico, nan no por, Aru Park tin añas sin traha. Pero mester paga nan tur luna toch? E trahadónan ta bay wak otro, hunga solitario, cobra. Esey tampoco un por, pero gobierno bo tin cu dicidi unda bo ke bay cu Arubus. Bo ke bisa Arubus core, pero bo ta kibra su pia. Awe Lori, bo ta mata Arubus boso me. Anto awe, no, mi bishita pa mi skucha inkietud. Klaro, trahadónan ta inkieto pasobra nan ta mira nan pan ta na peliger. Pasobra ora bo habi kaya grandi, no tin sentido pa e traha mas. Ke men ban mira kon e koki ta bai, pero Speed, segun mi, e hendenan ki ta papia dos idioma diferente for e otro, mep ku rais. Ya. Bo wak ruman, kiko di pasa? Kada un den su boto. Shonan, e un invitashon ki nan ta bai tambe pa Las Las Cantarines di diesnuebe seis sinku, Las Cantarines di diesnuebe seis shete i Grupo Bicentenario diesnuebe setenta i sinku, Gaiteros del Norte. Un invitashon na tur ex integrante i integrantenan di e grupo aki pa un enkuentro, ya. E ta riba dies di desèmber na Sentro di Bario Nort, ocho or di anochi pa diesdos or. Ya, meianochi. E lo bai kobra pa un entrada dies florin. Nan ta buskando tur e hendenan aki pa asina un enkuentro ku lo bai tin. Birkenstock Store tambe, ya bo sa, fin di aña bo ke ta ku bo Birkenstock, kumpra bo kadó bon, anto regalá un hende, laga e bai eskohé su Birkenstock aya na Birkenstock Store. I e e sandalianan bunita, mi ta mustra bo nan, kolekshon nobo ku a yega. Masha bonita mes di e e clasiconan di Birkenstock. Tambe na Birkenstock store bo ta haya tambe backstage pa e manicure, pedicure, spa, massage, drecha cabey, etcetera, etcetera. Y La Moderna te pacus de pueblo di Aruba. Nan tin paña pa henter famia pa e temporada di fin di aña. Pañanan bo mes sa pa bo ta den style, pa bo bay ta bon representa Na momento ku bo bai forma parti di un Christmas dinner, pa bo bai misa, pa bo bishita famia, bo mester ta bo kamisa ku bo dashi, bo sapato Florsheim, bo mester nan ta on on. ku nan benta di sapato pa damas, sapato pa adulto, pa hende hòmber, sapato pa mucha ku hopi kaminda un tin, ai nan si nan tin pa bo, pa bo yu hòmber, bo yu muhé, bai La Moderna buska loke ta nan Vestuario. E Do It Center tin tur material pa loke ta instalashon di koriente. Bishita Do It Center ku ta keda na Sabaneta, Kamakuri i tambe na Shaba. Nan ta warda ariba bo pa duna bo e tremendo servisio. Lucho Towing tin truck pa yuda bo ku mudamento, forklifter i takelwagen. 593 41 25. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku normanan internashonal pa hasi bo tèstnan di kolesteròl, trigliserides, suku, tèstnan antigeno prostátiko i tambe un tèst spesial di sushi pa prevení malesanan di tripa. Vitamina B 12, tèst di hero, yama nan 583 14 15 òf pasa serka nos. Wine and Dine. Su restaurant ta on. Mañan ta ambiente tin na Café de Plaza pasobra Hulanda ta hunga no. Hulanda ta hunga mañan anto Café de Plaza ku Mumba ta bai ta rant rant Patrick. Ke men e ambiente di Oranje ta na Café de Plaza i tambe na Mumba mañan ku e wega den di futbol di Mundial Qatar 2023. Wine and Dine su restaurantnan ke pasa Fishes and More. Salt and Pepper, Hadicurari y tambe Surfside Beach Bar tur ta warda bo tambe pa bo saborea un bon cuminda. Tambe shownan un rato mi kier acorda bo ariba e-post pasobra si bo shop online cu e-post bo ta participa ya shop online cosa cu bo no ta haya na Aruba bo por shop online cu e-post anto bo ta participa pa fin di aña nan campaña bo ta gana dos ticket pa Medellin ya pa Colombia y cu 500 forin cash I tambe tin di dos i di tres premio ku bo ta haña un voucher tambe ku bo por gana di plaka pa bo sinta bo bai shop, ya. Esei ta ku e-post. Island Finance ta kòrda bo ku si bo kier drecha bo fin di aña bin buska un loan na Island Finance, ya. Esei ta e tremendo servisio ku nan tin pa bo. E ho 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 ta na Island Finance. Wind Creek Crystal i Seaport Casino Tambe ta ei pa bo. Wind Creek Crystal i Seaport Casino tin e weganan di mesa i jackpot. I All the Molen ta warda bo ku su tremendo hamburger anochi te ku tres or di mardugá, weekend te ku sinku or, seis or di mainta. Tremendo ambiente, tremendo no solamente ambiente, tremendo kuminda, hopi seguridat, nechi, niun problema i bo ta gosa di e ambiente ku tin aya na All the Molen ku ta warda riba bo. Te ku tres or di mardugá ku su kushina habrí. Bingo! E bingo di avp ta mañan djasabra tres di desèmber, tende? Bo por gana premio. E ta bai via Radio Boguia i tambe Diario TV. Esei ta di Bingo Aruba. Di e Bingo Aruba ta bai hunga e bingo aki. Avp ta organis'é. Anto e ta djasabra tres di desèmber. E ta kuminsá shete or di anochi. Dies florin pa ticket na kas di partido. Bo por kumpra bo ticket i bo por hung'é na bo kas, na trabou, via Radio Boguia siguié, Diario TV tambe. I esnan ku kier por bin na kas di partido, ya, einan tambe bo por hunga bingo e momento ei. Eiden mes bo por hunga e bingo pasobra nan ta bai ta, nan ta bai tin screen, bo ta volge, etcetera, etcetera. Full e wegi bingo di Bingo Aruba, di avp, mañan dies florin buska bo ticket, bo por hung'é unda ku bo ta na Aruba i einan eiden tambe bo por hung'é na na kas di partido avp, bo por ta presente einan. I despues ora ku e wegi bingo kaba, shete ora ta kuminsá, ora e kaba ta bai tin sendementu di e kersboom di Pasku di avp. Ke men nan ta bai sende e kersboom tambe. Wak pa bo yega einan. Kumpra bo kachi bingo pa mañan. E Carniceria Central ta caminda bo ta haya bo carni fresco, sabroso, cabrito, ah, carni baca, carni porco, bo ke steak, bo ke galiña tambe, pi galiña cu weso, sin weso, pechi galiña, delaste un tipo di carni bo ta yega nan na Carniceria Central cu ta warda riba bo pa asina duna bo e servicio, chicharron, ah, pork chop, yega e barbecue tambe cu bo ke haci, Tur tin einan aya na Carniceria Central na playa schuin tegenover di Misi Playa. Eco Gas ta bende bo bo boter di gas ha na tanki flip bo ta pasa paga na bentana sigui patras nos ta saka e boter bashi di bo y nos ta pone un boter yen limpi limpi nechi pa bo bay cune. Esey ta e servicio di. Ecogas. Anto si bo ke gas pa uso komersial, si bo tin restaurant etc. 592 7292 ta instalá un tanki i nos mes ta pasa yen'é segun e nesesidat. Apex Cement ta bende bo cement fresco empaketá na Aruba mes. Anto mañan tin un ko grandi no. E yard sale. Ko grandi ruman, yard sale na Barcadera, kaminda na prijs di ganga, bo ta haya bo pavers, bo ta pidi bo santo, bo ta pidi bo cement, bo ta pidi bo blokinan di tamaño ku bo ke, tur kos ku Apex. Apex ta warda bo na e yard sale ku tin aya na Barcadera. Esaki ta un esaki ta un temporada brother ku hendenan ta baha, nan ta, bo bo por kusa hasi bo pedido kaba awor no. Ku ta bai konta pa mañan. Ke men probechá, bai mañan na Barkadera, nan ta warda ariba bo. Ah, yard sale grandi. E, e airconan di Daizuki, yama nos, nos tin tur airco pa bo. Kon por laga? Nos tin tur e airconan pa bo. Anto nos ta bende diferente marka, no? Nos ta bende diferente marka. Anto, e markanan Daizuki, McQuay, Boreal i Comfort Star. Anto no esei so, nos ta bende airco so, nos ta bende piesa pa wasmachine, piesa pa stof, tur e piesanan aki, piesanan pa bo airco. De laatste un ko nos ta bende einan na Airtech. Bin serka nos na Curiestraat, einan nos ta situa i si bo ke airco, free delivery, 592 2540, 583 9944 i e airco ta yega kaminda ku bo ta. Anto shownan no lubida Ariba e set on this di Office Systems Aruba. E stul ku bo mester sinta riba dje pa bo no kai ora gol kai. Esei ta e set on this. Mira un imagen aki, ah. Esaki t'e. Ora ku e gai kai riba vèlt òf ora gol kai, abo tin ku keda stabil ariba bo stul di set on this di Office Systems ku ta kòrda bo tambe ku nan tin tur loke bo mester Pa bo oficina, marker, pen, agenda, envelopnan di tur tamaño, etc. Etc. Bishita Office Systems pa bo set on des y tur cos pa oficina. Tambe Aruba, mi kier acorda bo riba Campeon cu tin bo pisca, probecha weekend aki ta weekend di pisca, bay busca bo pisca fresco na Campeon, bo checheibi ta bay na saco pa 25 florin, dos kilo, limpi, fresco, cla pa bo saboria hasa na cas. Bo ta haya picuda, mulato, Y bo ta haya tambe na Campeon, bo ta haya tambe e filet di Brazi. Filet di Brazi. Y bo ta haya pisca cora di plato. Bay Campeon, nan ta warda ariba bo. Y si bo ke chicheibi corta tambe na mochi, nan tine pa bo na Campeon. Bay busca di bo. Pascal, e den last lap aki, nan a saca ganador caba? No. No a mira e ganador parece. Sa pendiente. Ah, si, si, el a sali caba. El a sali? E ganador Dos ganador aki nan pone riba pantaya pa nos por. E shownan, nos ta situá na Zoutmanstraat 33, bin buska bo premio awe. Bin buska bo premio pasobra bo premio ta aki na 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 Zoutmanstraat 33 patras di ex Sociale Zaken, banda di The Grill House. Einan nos ofisina ta, bin busk'é pasobra bo tin karchi bingo Ku ta kosa shen heldu p'e karchi. Ya? Bo tin kaha di malta balashi. No tara pasobra Joshua ta bebe bo malta. Joshua ta bia bo bebe bo malta. Bebe bo malta. Pasobra e ta bezig ta verf kas, chapi etcetera na San Nicolas ei ke mende. E ta bin kansa kansa. Awel, a ta ganador. Pèt ta bin E ganador ta David Aruba Dave Govard, si mi ta bis'é bon, David Aruba Dave Govard i tambe Josefina Quant. Josefina Quant, e dos ganadornan di e premionan awe di Like and Share aki di Enfoke, David Govard y Josefina Quant. Bo ta dos dos shirt bo tin pa bo mes bay print e color cu bo kier pa e mundial, di e mundial na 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 Marichi Printing. Bo ta haya Caha di Malta Balashi, bo ta haya ticketnan di Lotto 5 y tambe Mini Mega Plus pa awe. Y tambe bo ta haya bo ticket di Bingo Aruba cu e premio di e ultimo wega cu ta shen mil na premio, dies mil cada wega garantisa. Ya, asina ta. Bo ta completo pa e weekend aki. Bin busca bo premio trempan, bin awor aki mes, bin cu identificacion pa asina bo haya bo premio. Ya, no lubida. Pascal, Ta su ora, ta su ora. Ta su ora. Tin dos ora mas shete minuut kaba awe ta dia di, bo sa awe ta dia di bai Grill 21. Tu djabièrnè mi ta cruza bai pariba. Si, bo ta bai. Tu djabièrnè, pasobra ta ta sagrado. Mi casá ta pidi mi, mi kier come, mi casá dushi, by the way mami, sonchi pa bo. E e ta pidi mi ke ke pecho di galiña di Grill 21 cu garlic sauce y saus di pinda. Shona, boso bai purbe. Awe seis or nan ta habri Grill 21 na Pastoor Hendrikstraat. Bo ta kore bai ariba banda di FT bai ariba suave, bo ta baha bo glasi. Anto lo mira bo ta e holo sabroso einan di grill, einan bo ta para. Grill 21. Asina ta, awe ta e dia di Grill 21 ke menos tin ku bai pariba un ratu. Ta su dia, manera bo a bisa. Mi ta sintié manda un invitashon, pero ta bon. No ta nada, brother. Bo ke mi di bou lunch tambe bo, si bo ke. Si bo no ta mai. Pasobra mi sa ku esun ku ta kushiná na kas no ta ei e dianan aki, tòg? No, djadumingu ta bai. Ok. Ah, e ta bai? Djadumingu, si. Ah, ok. No, mi ta ei, mi ta ei, mi ta ei. Asina mes bo a hòrta un ratu yeri, pero esta. Disfrutá bida, ruman. Nos a topa yeri nos amigu Cornel Djaun. Nos a, nos a kòrda, nos a topa ku Leo Panneflek, Leo nos amigo. Panneflek. I nos a topa tambe ku Dowers, ke men nos, Arthur Dowers. Nos a, nos a Kompleto. kombersá un rato ariba áreanan di, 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 di politik i di tur un poko. Pero e tabata dushi. I nos a yega kas na ora tambe. Korekto. A bira dos or mas ocho minuut. Nos yama bo danki pa bo sintonia awe djabièrnè. Tuena den preparashon. Nos a keda pa tres or tin wega di Brazil. Ke men hopi preparashon. Ama Brazil tin un fanaticada hopi hopi grandi aki na Aruba. Ke men hopi hende lo ta pendiente di e wega aki. Esei ku ta traha lo tin ku mir'é na trabou. Bo sa kiko mi ta ta bisa? Speed, mi ta tin un reunion manera bo sa na na Bogotá anteayera. Anto e e mundo bira asina moderno, no? Amo a download un app, anto por ta mi sa si bo tene, pero ta bon pa bo e yama Live Score, LS. Ki ora e gol kai? E ta anto abo ta bo ta mi a download e app den mi telefon, anto abo ta bis'é kiko bo kier, kua kua partido ta interesa bo, anto tur. Ke men mi ta bis'é mi ke wak di Hulanda, di Brasil, Argentina, Portugal, e timnan ku bo ta bo ta pone, anto di tur Ti wega di esei, e ta puntra bo kiko bo ke pa mi notifiká bo, ora ku tin gol, ora e kuminsá, si bo ke kada sake di banda, kòrner, tur ko, e ta manda informá bo. Ke men awor mi ta pone, anto e ta bisa bo aki dje sinku minüt wega ta kuminsá. Despues e wega kuminsá, mi a pone pa mi e na mi karchi gel, karchi kòrá i ora di gol. I e ta bisa bo half time a drenta, half time a kaba, wega kuminsá, wega kaba. Masha interesante. Anto eri, a bai mi reunion suave asina kinan, rato rato mi ta tira un bista, zit! Mi di ya, gol a kai. Ke men asina e e mundo bira moderno ku e teknologia aki, hende ta pendiente si, anke ku fanatiko fanatikonan ta ègt bai mira, nan ke mira e wega i e sensashon. Mi sa no si bo a wega mañan, pero mañan Hulanda ta hunga kontra Merka. Djadumingu bo bai Djesonor na La Barra. Ken ta hunga djadumingu? Bisa Francia ta hunga ku un otro team nan anto ta bai tin wega anto e segun mi anto Ta tin pantaya grandi. Djesonor bo ta bai tin diferente screen na la barra ta bai tin sancocho, empaná, batata yená, ambiente completo fi djesonor nan ta habri kaba i nan ta un lugar hopi dushi musica, ambiente ta bon. Airco bo tin parti pafó, parti paden y e ambiente ta completo. Tambe tin sancocho djadomingo diesunor. Bien reserva di bo. Diesunor nan ta habri cu e futbol y tin empaná, tin tambe pastel de yuca y batata yena de delisami. Ke men prepara e sancocho ey ta completo anto riba leña. E ta keda na Bubali. Na Bubali, pa bou di Cheng einan, pa bou di e botica, einan e ta sona Bubali. Ken bishita nan. Kimen sancocho ki tin galiña, carni, tur cos dje. Completo, e coi tanto, anto riba leña. Weya grandi, Angela ta draai e coi asina aki, den e weya grandi riba leña, anto bo mes, bo mes ta testigo ora cu nan ta cushne. Si. Nos ta bay cu Benny. Djesonor, Benny. Benny, ya bao. A las once wea futbol y come sancocho. Ok, listo. Shonan, danki pa bo sintonia. Danki pa bo sintonia. Nos ta aprecia hopi cu bo stan tey tur. Sunchi pa pueblo. Tur dia pa nos. E ta un sunchi cu Spit ta manda pa bosnan. Nos invita bo djaluna merdia na mesun ora y na mesun emisora. Bay poco poco riba carreteranan di Aruba den e fin di siman aki. Ta tempo di december, luna di. Luna dushi, ruman. Luna dushi a drenta, luna di celebracion. Ey, no ta luna pa pleita. No, luna di pas. Ni un caminda, ni pafó di cas, ni na cas, ni cu amigo, ni cu bisiña. Hermano, goza bo bida. Esey bo tin cu haci. Ta un bo tin, ruman. Ke men disfruta bo bida, etcetera, etcetera. Mescos cu nos. Contento, drumi, lanta, traha. Bo sa asina cu ta bay den bida. Enton mi kier pa abo tambe ta parti di e bida ei. Ya? Disfrutá, lanta mainta. Bos, ei tin hende tin tra, bo tin trabou? Tin trabou. Manera awor aki mi tin un amigu ta buskando hende pa traha, pa laba outo, pa traha mekániko, etsetera. Mi bisa bo djis su number pa bo no lubidá, no? Pasobra, sa, ami na bo su number mesora. Awor aki, si bo ke yama, bo mester trabou, bai yama awor aki, bai buska trabou. Tin trabou. Ami bisa bo mesora e number ku bo tin ku yama ta, ai Dios, donde ta? Aki na awor, wak. Awor si mama aki, Pascal. Aha, 594 43 83. 594 43 83. Ke men pa bo sa, nan ta warda bo. Anto, bo sa kiko tambe? Economic Center ta habri, Economic Center ta habri. Tur djaluna, pasobra djaluna mainta ta será, pero nan ta habri djaluna mainta tambe. Ke men pa e temporada aki di desèmber nan ta habri, segun mi djadumingu tambe nan ta habri pa asina abo bai buska bo kosnan na Economic Center. Pasa bishitá nan, nan ta habri awoki tur djaluna, nan no ta sera, djadumingu tambe nan ta habri un rato mainta, segun mi dies pa dos, dies pa dos, bishitá nan, nan ta warda ariba bo. Pero ya ku nos ta den temporada di fin di aña, bintinuebe di desèmber e dande ta no? Bintinuebe. 29 di december. Na Club Eketillo. Se come un giabbi. Djabièrnè mester. Si, si paso e fin di aña djadomingo to? I Pasku ta djadomingo. Si, por ahí wak na Djabièrnè ta djabièrnè, djabièrnè. Paso segun mi 30. No, djaweps. Djaweps? 29 djaweps. Pero ya ku bo ta bon yora, yora, yora ku bo ke un ko yora, un bo ke un ko kori, awel ata bo ko yora aki pa bo Paskel. Ate ki bo amigo Vicente Tromp ta ronka un ko pa bo ki bon yora. Te djaluna.